The thing that's different about a verbal vacation. Okay, set. Hello, Chinram le Chin miphun a daw i Hakha a dirkamhtu dawtmi nulepa u le nau vialte hna nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan January nikhat 2023 kan biaruahnak cu keimah nih keimah Olivia Sui le hika zawn hin U Thawng nih caan kan in tlaih piak hna lai i cun tuzan kan biaruahnak ah special guest in kan sawmmi hna hi Reverend James Tingkung le cun ka zawn hin CDF Hakha Vice President Y Le siseh cun ka zawn hin kan u simi CDF leng tiin nih tuzan kan biaruahnak ah special guest kan rak sawmmi hna cu si. Tuzan hi a sunglawi khun zeiruangah tiah cun 2023 ah zan khatnak a vi khatnak bik kan live zong si i cun hika zawn zong hin kan kan nu ralṭha le kan pa ralṭha kan heroes pahnih zong nih rak kan telpi khawh. Cun Reverend James Tingkung cu mizapi tampi nih nan rak theihmi si lai, ram caah rianṭuan ning vialte zong nan rak theih ciami si lai i kha zong nih khan a rak kan telpi lai, tlawmpal a rak lut lai i tuzan kan biaruahnak hi a biapi ngaingai cun an a ṭha ngaimi biaruahnak zong si lai. Cucaah cun rak kan telpi rih u, lungsau tein rak kan hngak rih u, rak kan zoh rih u ti zong kha nan sawm hna. Cun a hlei bik in share le like zong in khan rak kan bawm rih u. Ka zawn a kan zoh ciami vialte hna nih khan atu nan page cio ah khan rak kan share piak ding khan kan rak in sawm hna. I tuzan ah khan a rak kan telpi tu ka zawn hin CDF leng le cun Y le nan cungah kan i lawm tuk caan na rak kan peknak cung kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh. I ka chim cang bantuk in tuzan hi 2023 a vui khatnak bik kan biaruahnak a si i hmun kip ka kip in a kan zohtu a kan telpitu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha ka rak nolh ṭhan i caan nan peknak le cun chawva in nan rak peknak nih hin ram nan rak dawt zia le miphun nan dawt zia kha langhter i cun hi thawng in hin kan CF ralkap hna zong kan rak dirpi hna timi kha a lang chin. Cucaah cun CDF vialte i thazaang nan si mipi vialte upatnak kan in pek hna i atu ah cun kum a thar bantuk in khan thazaang thar le ruahnak thar he khan ṭhawng chinchin in kan dothlennak ah hin hmai ah fong chinchin hna usih. Kan thil tuahnak le kan kan caan kan peknak siseh kan chawva kan peknak hi Bawipa nih a hman lai i a rauh hlan te ah hin teinak alan kan rak thlai ṭi hna lai. Teinak alan kan thlai ṭi tiang hna zong kha zeihmanh um kul lo tein khan hmai a fong chinchin ko hna ti zong khai ka hmun in kan rak in sawm hna i a hnu ah cun tlawmpal rauh hlan ah cun kan lungfahnak kan ngaihchiatnak mitthli vialte kha kan lunglawmhnak mitthli tu ah khan a rak thlen ṭhan lai. Cucu kanmah vialte i kan i telnak le kanmah vialte nih kan pumpak kan sining cio i dothlennak kan i telnak thawng khan a si. Cu vialte cu ruah bu tein cun tuzan i nan pekchanhmi siseh nan caan nan pekmi siseh mah vialte kha man ngei tein kan tuahmi si timi zumhnak tein khan rak siseh law mah vial kha kan rak in sawmnak hna siseh law atu ahcun a hmasa bik ah khan tuzan kan biaruahnak le zeidang vialte thawk hlan ah khan kum thar a si caah khan kum thar lawm u si timi hla in khan keimah nih ka rak sak hmasa bik lai i mah dih hmun khan tuzan kan biaruahnak siseh cun pakhat le pakhat i theihternak vialte kha kan rak peh hna lai i keimah nih hla kan rak in sak piak hmasa bik hna la mu. Zei awk ṭha lo i le caan hna thir thiam lo in an liam e sung bik cem e caan ṭha hman hi vui ning hmang si kum hlun liam in kum thar chuak hui Mi thinlung e hliphlau ṭhan kan hman cia e maw kum hlun aw caan sin na tial riangmang e lawm cio u si maw kum thar thluachuah van ni tlang seh rualremnak he lungkhat tein kan khua chungah lai kan rel lai dawtnak in ne. tling le kum rual tling in kum caan chuak i sungkhun e kan za ṭial fek tein tlai in kum thar ni thar lawm u si. Ngaihchiatnak le mitthli vialte liam serpi law kum hlun aw kan hnga um i sunglei kum thar lawmnak kun in kan phu mu. Lawm cio u si maw kum thar thluachuah van ni tlang seh rualremnak he lungkhat tein kan khua chungah lai kan rel lai dawtnak in ne. Ni le caan hna cu i thleng in thing hna thar nih cawr cang hna. Kum thar sinah kan lung thar seh, mi kip ca thlum-al u sih. Ne hnu thil ah ngaihchia loin ni thar caan thar a lamh. Kum thar ah kan leng cang lai, kum hlun naw mang ṭha law. Lawm cio u si maw kum thar thluachuah van i tlang seh, rualremnak he lungkhat tein kan khua chungah lai kan rel lai, dawtnak in ne. Lawm cio u si maw kum thar thluachuah van i tlang seh, rualremnak he lungkhat tein kan khua chungah lai kan rel lai, dawtnak in ne. Kan khua chungah lai kan rel lai, dawtnak in ne. Ka lawm. Mah vial kha siselaw ka zawn hin update ding tete le thawngthanh ding tete vun tangmi kha kan ka co-host simi U Thawng sin khan caan ka vun pek rih lai. Siseh tuzan ah kan i tong kho ṭhan hna i kan zohtu vialte le tuzan ka hin kan team vialte nan cungah kan i lawm. Cun tuzan ah special in sawmmi ka hin kan CDF leng hlasa ding le ka hin woi le zong a kan telpi khawh i nan cungah kan i lawm. Kan pastor ka in kan ho nih chim ṭang bantuk khan kan pastor Cem Tin Kung zong atu hi a vun tim cuahmah lio internet a sin pit deuh lo caah chikkhat te minute 10 15 te kan hak tau ti a vun kan dawi chom te lai ti zong kha vun nolh ṭhan kan duh. I vai ah tuzan hi ka hin vai ah kum thar si e kum hlun chung vialte ti tilawng cung i vai tilet cung i a kalmi tilawng bantukin thinlung retheihnak he cun kan ram kong kan ruah kan miphun kong kan ruah mi zeihmanh nuam loin kum kan liam i cuticun atu kum ah kum hram kan i thawk ṭhan i ruahchannak thar khi zei kan ti lai khi tuaktannak thar timhtuahnak thar he kar hlan ṭhan ding kan si. Tuzan zong ah hlei in ka hin cu chungah kan mipi vialte hna zong biatak deuh in zeitindah khumvui kong kan i ruah hna lai kan i tuaktan hna lai tiah tu hi kum hram in Laimi kan pa le tamlak te kan sawm hna i hi nun kan zoh lengmang u law hmaizarh zong sia hmaizarh ning ani in zarh pani ka hin Laimi ah kan pa le tampi kan sawm hna ti zong kha vun chim tak kan duh. Cun tuzan i ka hin vai ah kan pastor pa zong rak lut kho i tu cu vai ka hin kan vai kha siapa kan i thawk kan i vai vai ah na bia vun thawk colh awk ah ṭha lai ma ṭha lo dah? A ṭha ko vai ah donhkhanhnak tampi ka ngei ni hin hi. Mah lak te ahcun atu hi ka van lut kho i lawm um ngai. Eh system mati sia cun tu hi ka hin avun kan avun i tel kho cang i a cungah tampi kan i lawm. An nih lei ahcun avai ah internet zong sinpi lo ngai lai nain vingvang tiah ti kha vun i tim tuah ṭhan i cungah tampi kan i lawm i tu cun kan kan siapa sinin biatawi amah theihternak le cun tu lio i a ṭuanmi Australia i ṭuanmi rian le cun cu ah kan tuah dih hnu ah mah dih cun khi zei kan ti lai nangmah nih minute 10 maw 15 maw ka hin tua kum thar a si bantukin liamcia caan chung kum mipi vialte a kan zohtu an si zongah kan miphun dohthlennak i kar hlanmi vialte hna sin zongah biacah na duhmi kum thar zong i vai ah hiti hin ruahnak thar he thinlung thar he ti i biacah na duhmi hna nangmah sinah caan kan vun in peknak caan si lai i ka hin pastor pa pastor Cem kha kan vun sawm lai. Eh, ah tampi ka lawm. Atu bantukin Rungtlang Authawng phu nih biaruahnak caan nan hun ka serpiak i tampi ka lawm ti kha hmasabik ah von chim ka duh. Tuzing hi ruah lo piin kan internet kan inn kha a von ṭha lo i ka kal lai ka ti ah khan kan nu nih inn pa ka motor kha a rak ka mawngh i mah cu ka von hngak ta hoi. Ka ra i palek pawl nih zuding le ding lo pawl kha lam ah an rak kan ṭhiat hoi i mah cucu ṭan artlang in kan von bawh i tu hi har ngai tein biakinn ka rak phan i nan sinah ka hon tel kho i tampi ka lawm ti kha von chim tak ka duhmi si. Cucaah cun tuchun kan biaruahnak hi vai har ngai tein kan hun a tong kho i sullam a ngei ko lai ti zong ka hon ruat ngai te. Keimah hi ka min cu James Tinkung ka si. Atu lio hi Australia ah Khrihfabu pakul kan i komh i mah cu kan i komhnak bu cu Chin Christian Council in Australia tiah auh a si i a tawinak in CCCA tiah auh a si. Mah cu ka cun Khrihfabu nih General Secretary rian an ka khinh lio te a si i cun kan Khrihfabu hi PCBC tiah a tawinak in Port Chin Baptist Church tiah an ti. Mah cucu ahcun pastor ka ṭuan i bawmtu zong ka ngei lo nain kan miphun nih an kan herh tuk lio si ca tiin GS rian kha Khrihfabu nih ṭuan dingin an ka thlah i khatlei kam in pastor zong ka ṭuan pah cun GS rian zong cu kaa khin i tukum hi a tam deuh cu lam cungah ka caan ka hmang. Lairam zong khuate pahlei-kua tukum chungah ka phan eh nikum chungah ka phan. Mizoram zong ka phan, Malay zong ka phan, USA zong ka phan i Australia ram pumpuluk zong hi tu hi Khrihfabu pahlei riat ka phan. Pahnih te lawng aa bai. Mah cucu CCCA Khrihfabu chung zong ah hin Khrihfabu pakhat zarh khat lengmang in caan ka hmang i ka khualtlawnnak deuh in atu hi caan ka hmang i cu ka khualtlawnnak zong cu zeidang theng si loin kan miphun harnak an tonnak hi ramleng ummi Khrihfabu nih hin kan bawmh hna hrimhrim awk a si. Kan Bible ca nih hin miphun dawtnak le ram dawtnak hi kan Bible bak nih a kan cawnpiakmi si caah pulpit cung zong in kan au a herh. Cun a lung a fiang lomi member pawl zong hi ṭha tein kan i chimh kan i cawnpiak a hau i hlei tein kan miphun bawmhchanhnak hi kan pek hrimhrim awk a si ti kha kaupi bikmi a si. I keimah hi pastor ka ṭuannak hi tu hi 30 le kum hnih fai ka si, 30 le kum thum chungah ka luh lio a si. Australia ka phak hlan ah Rengkun ah hin kum caan sau nawnpi pastor ka ṭuan i sianginn ka kainak 1990 khan eh, C90 khan Rengkun ah ka um i Laiholh pumhnak mah cu siang ka kai kum ahcun kan u le hruainak in LBC timi kha kan rak dir i cu ka cun sianginn ka dih nolh tikah khan pastor ka ṭuan i cun 95 ah khan Muko Cazual timi le Muko magazine kha Salai Khuakam timi kan mino secretary a rak ṭuanmi cu pa hi cun 95 khan Muko magazine zong kha kan rak dirh i cuti te cun kan holh le kan ca zong hi pastor ka ṭuan bu ah rak dirpi in hitihin kan miphun he kan i ṭhen kho lo timi kha nin ni tiang pastor ka ṭuannak ah ka lungput te a si i tuchun zong ah hin miphun ca i nunnak caan aa pemi hna le chawva a pe cuahmah mi hna Rungtlang au thawng phu tiah i tonnak caan ṭha ka hmuh caan tampi ka lawm ti kha a tawinak tein von chim tak ka duhmi si tampi ka lawm. Na miuh rua. Siseh kan i lawm tuk Pastor pa vai ah na cawlcanghnak vialte na vun chim i Lairam na tlawnnak le cawlcanghnak vialte Laimi ah kan pa bochan taktak mi cun tu ah Australia zong ah ka hin Australia i CCCA i GS tiang na vun kan tuan piak tikah upatnak zong kan i pek i na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Mukau hoi na cu tu lio kan Lai holh ahcun kan Lai magazine ahcun amah tluk i magazine pehzul te a ṭialmi cun um rua lo te ka ruah i cucu hramthawknak lio te zong na rak tel i na cungah tampi kan i lawm i tu bantukin caan he kan i ton khawhmi hna zong hi tuzan caan ah hlei in kan i lawm tuk ti zong kha vun chim ṭhan kan duh i ka hin atu cu Weile sin khan kan vun kal ve lai i Weile kha tlawmte minute 10 maw 15 maw nangmah vun i theihter awk a ṭhami vial ani Weile hi tu hi Laitlang rak kan telpi mi kan ralbawi pakhat a si cucu theihter awk ṭhami vun i theihternak si lai i cun nangmah nih biachim awk biatawi chim na duh si ahcun minute 10 15 hrawng te zong na vun pe khawh ti zong kha vun chim ta ka duh tu cu Weile caan kan vun pe ta ve lai. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu 2023 a voikhatnak Rungtlang au thong zong ah kei zong caan ṭha ka vun tling ve caah kaa lawm tuk. Pathian min zong ka thangṭhat i tuzaan i vun tel khomi nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti zong kha vun chim ka duh. Cun live in a kan zoh i dothlennak caah thazaang rak chuah ve zungzaltu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Kannih cu Lai lei si kei hi a kih hna ka vun khan lo ngai i nai covid kho in a kih ngai. Cu chung zong in cun line ṭhatnak te ah ka vun kai i kanmah kan pawngkam ah cun atu kum nak te hi line a ṭhat bik nak si. Hi tluk in a ṭhatnak ah kum tiah kaa ruah ko nain a vun tla sual le vei si cun a ruah zia rak ka thiam hram ko u ti kha mipi zapi le tuzan i aa tel khomi nan dihlak sinah khan vun nawl hmasa hna kha kan duhmi hna si. I kaa lawm tuk i kei hi Weile ka si. Senthang peng i khua pakhat i khuate pakhat ah ummi ka si. I keimah le keimah kha tlawmpal te theihternak ka vun tuah lai i 2017 kum ah khan tanghra ka on. 19 18 19 20 kha university kha kan rak kai i university a kum thumnak ka kai ah covid rak si kaw covid ruangah singin kan kai kho ti lo i singin kan khar i covid a dih hlan ah atu Min Aung Hlaing nih aana tingnak kha a vun i peh caah khan atu dothlennak ah ka vun i tel ve nak kha si ti zong te kha vun chimh tak ka duh. Cun a hlan ah atu dothlennak hi khuatalei tiang a phanhnak hi Hakha Township Village Security, Hakha Township Security timi tein a vun i thawkmi si. Khuatalei vialte le Hakhuapi chung ummi hi i fonh in information zong sharing kan i tuah hna lai, security kan la ṭi hna lai, kan mipi caah timi tein a vun i thawkmi si. Kha in khan a hramthawk tein meeting tete le vei in ka vun tel kho ve. Cun in atu hi cu silent silent in si ti loin hriamtlaih a hau cang ko lai tiah vun ti in ralkap tete i thim cang usih, ralkap in um cang hna usih tiah vun ti in kei hi a hramthawk bik ah kanmah ralkap chungah information information ka vun tlaih. Tatta pianciayi ka ti lai cu khakha ka vun tlaih i thla hnih hrawng a vun kal hnu in thimnak te tuah ṭhan u si ti vun si caah duhṭah hmu ka rak ṭuan. I duhṭah hmu in thla sarih hrawng ka vun ṭuan hnu in ṭahzim hmu ka vun ṭuan timi te zong kha vun theihter kan duh hna cun i nai i Hakha pitu a ṭhui ṭhui la khan kan vun tuah khawh in khan CDF Hakha pi zong hi update tete kan structure siseh kan policy zong siseh a hlan in fit deuh lengmang a hau caah khan hnu in khan thimnak kan vun tuah ṭhan i kha in khan atu vice president one ah hin ka vun kainak si timi te kha keimah kongkau tawi tlawmpal te vun chim ta ka duh. Cun biaser kha vun peh cawh ko tiah ka ti caah khan ka vun peh ko lai i a herh si cun biahalnak tete zong ah tam deuh kan vun i ruah hna lai. I biaser ka vun peh hlan te vun chim ka duhmi cu Dah internet tha rua lo. Ko na kan aw na thai ma wai le. Ta a lai a vung tla rua e. Sisehlaw biaseher a chimnak zawn te khan kan vun peh ter ṭhan te lai i ka hin tu cu Abor sin khan si lai i Abor ka hin CDF leng khan veinak kha nangmah sin a tlawm te theihter awk a ṭhami vial vun kan theihter te law cun vei ah mah nih cun hla fung khat te kha vun kan sak piak ve te law ti kha kan vun in sawm ta lai. Tu cu Abor sin ah caan kan vun pek lai. Si lunglawmhnak tampi ka ngei. Tungai te Weile nih chim bantuk zahan zan khan Hakha lei kha kan lai kha vun chia tuk ve i kan wifi hna kha vun rawk dih ma cu vai kan internet lai vun chia tuk i tungai chim cang lio zong khan thil kha a cang kho mi si tla kho mi si e Pacific ah kan zohtu vial thiam te u ta kha Pacific ah van nawl ta kan duh ve hna. Cun kei hi Hakha Hakha ka si i Hakha CDF si mah tiang lawng si ko sila. A hlan zong kha caan kha ka rak ngei cang i theihternak kha um pah cang rua ca ka ruah i tu hi tlawmpal te mah vial kha cu vun si ko selaw rak ka thei thiam u ta kha vun chim ta ka duh. E lunglawmhnak ka vun chim ta le e chim lo awk in ka vun um khawh lo mi cu lungtlang au thawng e caan tlaitu caan ngeitu vialte nan cungah ka lawm tuk ta kha vun chim ta ka duh. Kan upat tuk hna a ruang cu nan i manh lo ngai lai. Ramdang lei Hakha lei hmanh kan i manh lo ti ramdang lei cu rian an nan tuan chun ah zan ah innchung khuakhar a si i nan tha zong a ba ko lai. Nan i manh lo ngai timi kha cu chim hau lo khan kan rak theih tuk ve tik khan hi bantuk manh lo lak ah nan caan nan pek nan caan ram le miphun caah nan pekmi hi ka hmuh tikah hin kan upat hna. Nan cungah ka lum tuk ti kha vun chim lo in ka um kho lo i vun chim tak te ka duh. Atu cu Lairam nih an hlam timi Lairam ah khuasa lomi vialte caah Lairam nih an hlam timi hla tein ka vun sak lai. An lang lo tlang in semnak kan Lairam dawh te nih nan dam maw tiah kut nem an tlaih hna. Zilthli nem sinah hitin bia nem in cah hna maw? Ka fa dawt nan dam maw tiin. Na hrit bawinu na aw cio hnga ning ka fa kan hlam kan kan in an hram Zumtu semnak Lairam ni ka fa dawt tiah chun zan in an hlam. Nitin zan tin nan zun tuar in mitthli he an hram. Ka fa dawt kir caan cu lo maw? Na hrawn tawnmi thi mit bawinu la aw cio hna ni. Ka fa kan hlam kan ngai tuk kan ti. Na kai tawnnak rung tlang vei chiat sing hung tlang hna cu dang zun ching tuar in an hram e. Lai fadawt hna hringtu semnak kan Lairam te hi mitthlam in hei cuan hei zoh ṭhan hom. Ne le nang chin vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawn tawnmi ti mit bawinu la aw cio hna ni. Ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai dawtnak rung tlang voi chit zing hu cu Kan sun ṭhing tuar in an hrang men. Ka lawm. Siseh abur ka hin CDF leng tam tuk na cungah kan i lawm nan lai zong tha huaha lo nain na aw cu special bak si vai ah na music kha vun tha sala cu kan mah lei bantuk computer he vai he vun i ti kho sala cu special tuk sing ha hi tluk kan caan na vun kan pek i zingka te zong salai nan na cungah tampi kan i lawm mi tu cu wai le sin khan kan vun pe ta than lai na lai tha kho deuh lai ma wai le ka vun chim bak a lai tlau than e sia cun ka lei tu hin mitin kal lu selaw tu update tlawm te kan vun tuah tak lai i keimah lei tangka lei update si loin nai kum thar zelh chungah Thlantlang kan CDF chungah ralkap nih an kah hna i anmah cu hliam khuannak cu um lo asinain ralkap nih meithal ngan in ui hnih thum an kah hna i kum thar zong ṭha ṭhi hmang kho loin kan ralkap Thlantlang i kan ralkap hna CDF Thlantlang CDF zeimawzat an um i zan caan zongah kan zohtu vialte hna nih an ca thla campiak hna usih law kan mino tete hna nihin ni ah kum thar hmenh he tiah nuam te kan hman cuahmah ka han tirawl thaw tete kan ei Khrihfabu hna he tiah nuam te kan um cuahmah laksawng hna kan i pek hna lio ah annih cu he tiah ramtang ah ralkap nih an kah hna i nuam lo ngai in atu hi khua an sak lio si zei si poah ah ka hin a kan zohtu vialte zong nih thla rak campiak cio hna ti zong kha kan tlawmte vun chim tak ṭhan kan duh i tu sia cun ka hin biahalnak lei ah kan vun lut lai i ka hin wei le kha cu vun kan dawi pa te ko selaw ka hin kan pastor pa sinah khan biahalnak vun tuah ta kan duh i kum thong hnih le kum hnih chung i na cawlcanghnak kong te ah khan keimah nih vun in hal ta ning law cu di cun kan thim dang sinah khan ka vun chanh ve te hna lai i Tunai na vun kan chimh bantukin kum thong hnih le kum hnih chung ah hin zei kan ti lai tam lakte kan miphun na tlawng hna Mizoram zongah he tiah na vung tlawng i cun ralzam zong tampi na vung hmuh hna lai tiah kan ruah cun kan mino hna zong zeimawzat hmuh awk ṭhami cu na vung hmuh hna lai tiah kan ruah i hi chungah hin a tlangpi in kan ralzam hna umtu ning kan mino hna cawlcangh ning a tlangpin kan ti nangmah nih na hei hmuh tikah hin hin kan harnak ti zei kan ti lai hi thil a chuahtertu hi bantuk harnak a kan petu hna nih hin kan har tuk lio lungretheih vansang ngai kan um lio cu a si ko nain hihi chung hin khatlei kam in zeidah kan miphun hna nih cawn awk a um khat le khat lungrualnak hei ti bantuk maw zei bantuk khi dah hi bantuk harnak chung hin kan miphun hna nih zeidah cawn awk a um timi te kum thong hnih le kum 22 chung i zeimawzat na tlawnnak te chung i na hmuhtonmi te kha vun kan share kho ve law ti kha pakhatnak ah vun in hal ta ka duh mi si. Eh. Uh, tampi ka lawm. Hmun kip kan kalnak kip paoh ah hin amah le hmun zawn cio in kan miphun nih hin harnak tampi an ton kha ka hmuh. Aizawl ah hin uh, atu lio kan miphun nih kan ton cuahmahmi ralhrang kut in mit a cawmi, kut a bulmi, ke a bulmi hna senṭha pahnih zong kan phan i atu lio ah Lai hlasak ah kan bochanmi hna Biak Hlei Par, Sui Hlawn Rem, Iang Len Sung le Rem Rem ti bantuk zong kha kan i sawm hna i anmah nih hlan kan sakpiak kan nih nih Bible bia te kan ruah hna zanriah hna kan dumpi hna i mah cu zong cu kan vung phan. Cun Lawngtlai ah hin Lawngtlai khua kiangkam ah hin camp 12 a um i atu lio i kan miphun lakin refugee a rak zammi hna camp 12 zong kan va phan in ṭhutdirnak te kan zoh hna. Pathian bia in thazaang kan i pe hna hmunkhat tiah thla kan cam i nihin ah hin kan khua le kan ram a si lomi ah hmun ah i tong hmanh usih law nikhat caan khat ahcun kan khua le kan ram te kan i tong te hna lai ti zong thazaang kan i pe hna. Cun mah bantuk cun camp i a um lomi zong kha harsa mi tampi an um i cun kan ram chung zong ah cun kan va lut i CDF camp tete kha hmun nga kan va phan, thla kan va cam, thazaang kan i pe bia, kan i ruah hna i thla kan camṭi hna. Cun IDP camp tu lio i khualram ah a um ti lomi kadang hmun dang ah himnak duh ah a zammi tete hna hmun le hma inn le lo kan sakpiakmi hna le kan zohkhenhmi tete hna sin zong ah khan kan hung phan i kan phaknak hmun paoh hi harnak a tong lo ahohmanh an um lo. Asinain anmah le an zawn cio ah lung donghnak an ngei hrimhrim lo. Ruahchannak an ngei i thazaang an rak la cio i nikhat caan khat ah teinak kan hmuh te ko lai ti kha cu hna an dirhmun le an lungput le an cawlcangh nih cun a langhter i hmun kip ka kip kan phaknak zong ah hin kan miphun kan ram luatnak ding ca hin rian an ṭuan cio. A cheukhat cu thla an cam, a cheukhat cu mi an sawm, mi forhfial ah an ṭang, a cheukhat cu chawva an pek, a cheukhat cu harnak ton cuahmah bu khin lungdong loin a tei an rial i cucaah cun hi thil vialte hi a lamkip in kan rak ṭan cionak hi hlawhtlinnak le teinak kan pek kan hmuhnak ah a cang hrimhrim ko lai ti kha keimah pumpak in ka zumhmi a si. Cucaah cun kan thil ti khawhnak cio khan kan rak ṭang cio ko ti kha hmunkip kakip ka kalnak i ka hmuhtonmi cu a si ti kha tawitein von chim tak ka duhmi si. Siseh, ṭha tuk na kan lehmi. Cun a pahnihnak ah vun in vun lan rih ko ning law vei kha kum thong hnih le kum 23 hi a biapi taktakmi kum le caan si lai ti hi kan political pawl atu i NUG i vei zong kha atu i yayi tamata simi duala si zong nih khan nizan ti ni bia chimnak zong ah khan a chim i cun ka han CNF kan chairman Pu Zing Cung zong nih statement a chuahmi kan rel tik zong ah khan kum thong hnih le kum 20 le kum thum hi a biapi ngaimi dirhmun ah kan dir lai ti si. Tahchunhnak ah mah Min Aung Hlaing cozah zong he tiah tu ah me thlaknak zeitindah khi mipi nih dotla vawleipi hmaan ah dotla zeitindah ka si lai ti kha he aa zuam cuahmah ve ṭhan i khatlei kam ah. I nangmah pumpak in ta kum thong hnih le kum 20 le kum thum hi zeitluk khan in dah fak deuh in kan cawl a herh i zeitindah hihi a biapi an timi hi ta nangmah pumpak in zeitindah na hmuh ti te kha vun kan hrawmh kho ve lo. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum hi cu kan hliah a lang lai tiah keimah pumpak cun ka zumh ve. Teinak taktak kan hmuh lo hmanh ah teinak thlam cu a leng cang hrimhrim lai ti kha keimah pumpak in ka zumh ning cu si. I cucaah cun teinak kan duh caah hlawhtlin kan duh caah kan ṭan chinchin cu a hau ko ti kha keimah ka ruah ning cu a si. I vawleicung Lai Khrihfabu pawl hi kan Khrihfabu bantuk hin ṭang cio hna sehlaw tampi hmai ah kan kal deuh rua hnga ti kha kei ka ruah ning a si. Kan Khrihfabu hi inn 50 fai kan si, milurel in 250 kan si chuak ka he. Mah cu nih cun kumpi kum khat cheu hra cheu khat kan hmuhmi nakin kan ram harsatnak le kan ram kan miphun bawmhchanhnak hi kan pekmi hi cheuhra cheukhat kan pekmi nakin a tam deuh. E cucaah cun mah cucu vawlei cungpi Khrihfabu nih hin cheuhra cheukhat pekmi nakin tam deuh hi kan pek khawh fawn hnga tiah ka zumh. Mah cu caah cun cu bantuk cun vawleicungpi Khrihfabu le kan miphun nih hin kan miphun teinak kan hmuhnak hnga ding caah ṭang usilaw a ṭang kho ding zong a ṭuan kho ding zong kan si i teinak kan hmuh hrimhrim ko hnga ti kha keimah pumpak in ka zumhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu zong hi kan ṭan a hau i Pekchanhnak lei zong in a hlei tein pastor pawl thawk zong hin kan miphun hi kan ṭan a hau ti kha chim ka duh i cheuhra cheukhat kan pekmi hna kan i rinhmi hi cu keimah caah cun thawh lo tluk ah ka ruahmi si. Zeicahtiah cun ral a thawh hlan le kan miphun harnak a ton hlan cun pe cheuhra cheukhat cu kan pek zungzal cu. Cucaah cun kan miphun dothlennak le kan miphun teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ah cun cheuhra cheukhat kan i pek kan pekmi kha rinh bak lo ding a thawh bak in thawh ding a si ti kha keimah pumpak cun ka zumhmi a si. I a herh deuh kan tinak ahcun hmur le ka zong in kan ṭang hawi sawmnak zong in kan ṭang i pekchanhnak te zong kan ti khawh tawk te khan kan i tel lengmang i mah bantuk kan dihlak lungput ngei usila ti ka duh. Cun lungput kan ngeih kha a biapi tuk tiah ka ruat i tahṭhimnak ah nai bik ah kan tuahmi hei chim ko usilaw Timit e kan miphun a kilvengtu Timit operation kha kan ralkap pawl an khuasik tuk angkilum an ngei lo an ti ah khan ka celh lo. Cucaah cun kan khua hika um vemi Pi Ngun Tin Par hi miphun dawtnak le rian ṭuan ngaimi si i bia kan von ruah i zei si hmanh ah mah thil hi kan cawlcangh hrim a hau tiah kan ti i kan von cawlcang i Pathian nih lam a kan hruai i angki lum zakhat kan herh an ti ah khan angki lum zakhat lawng si lo bawngbi zong zakhat cun hmawca zong zakhat banian zong zakhat mah tete kha kan von ṭang ṭial mal hna hi ka i Western Australia Chin Relief Committee ah hin ruahnak pe tuah an ka thim i cu nih cun tu lio i kan Lai hlasak thiam leng Van Hlei Sung le Jenny Dawt Hlei Hniang kha an sawm hna i state show an tuah i fan an hmu i Mah cu te zong cu ka von chimh hna aa von a be i cuti te cun kan hlawhtling i cucaah cun kan miphun thikhat sakhat biaknak pakhat miphun pakhat thisen pakhat a semi hna an tonmi kan i hrawm hi a biapi tuk i cucu kan miphun sinak kan i hrawm hi Khrihfa mi hna caah a biapi tuk i biakinn ṭhaṭha kan sa missionary he tiah kan thlah kan ti i kan miphun atu bantuk sal can nolh lai zei rel lo i um hi cu Pathian theih taktak lo a si rua ti kha keimah pumpak ka lungput cu si. Cucaah cun kan miphun tel lo hin Pathian rian zong ṭuan khawh a si lo ti kha kei ka hmuh dan a si. Tampi ka lawm. Siseh ṭha kho taktak biahal ding tete vun chuak pah thluahmah nain ka hin vai a wei le kha caan kan vun pe ta ve lai i cu dih cun kan team member sinah khan dang sinah kan vun chanh lai. Tu cu wei le nangmah caan kan vun in pe ta lai. Eh, ka chim lio bak ah ka line rak tla hoi i nan rak ka theihpiak thiammi cungah kaa lawm tuk. E ka vun peh ṭhan ko lai i atu bia kan i ruahnak zong ah hin mipi lei nih comment tete zong in siseh, ka chung ummi zong in siseh, idea tete zong tampi vun cheuh khawh kan si. Khate pawl zong kha ka in note tein ka vun i ṭial lai i chuahpi a herhmi tete vun um sile kanmah kan meeting tetiang zong kha chuahpi khawh kan vun i zuam lai ti ti zong kha theihter ka vun in duh chihmi hna si. E khatiang kha siseh law theihternak le vei pawl kha tu cu ka vun peh cang ko lai i atu tiang CDF Hakha tin kan vun dir i rian kan ṭuannak ah hin kan lung a hmui taktakmi pakhat cu CDF Hakha nih he tiah ka rong in ummi nih kan i zuam cuahmah lio zong ah ramleng i ummi ramdang i ummi vialte nih nan rak ṭan cio ve i atu tiang ah hin aho paoh nih kan duh ning piin cun a kal khawh lo cu kan theihmi cu a si ko nain har tuk ti loin kan rak thawhkar thawhkar le atu tiang hi compare kan vun tuah lengmang tiah aa dan tuk cang aa dan tuk cang. Kha vialte kha ramdang le in rak ṭanmi kan mipi nan dihlak dothlennak nan rak tuah ve mi ruangah a si. Kan i lawm tuk hringhran ti te kha lawmhnak kha vun chimh tak kha ka duhmi si. Cun a bik in atu bantuk in hin tlangtlatu phaisa a chuah khawhnak hnga caah caan a pe i a zam fatin te a ni fatin te caan a pe i lungre a kan theihpitu upa pawl zong nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngeih ko kan ngeih ti kha vun chim ka duhmi si. Cun lawng cun si loin pakhat te vun nawl ta hna kan duhmi cu kan duhmi hna cu CDF Hakha siseh CDF Zophei seh aho paohpaoh dothlennak a tuahmi ah minung thongkhat ah minung pakhat pahnih pathum cu mi hrokhrawl zong um phun um phun a si timi kha vun kan cohlan piak hram u ti kha vun nawl ta kan duhmi hna si. A ruang cu CDF pawl nih cuti an tuah khati an i tuah timi te zong kha ramleng zong ah ramchung zong ah kanmah kan theih lo kar in a rak lengmi thawngpang tete kha a rak um pah tawn. Kha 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 ka vun chim duhmi cu aw CDF Hakha pi cu ti cu ti cun pei an si cu dothlennak tuahmi cu cuti cun pei an si cu ti kha ruah hrimhrim loin anmah chunglak ah a hrokhrawl ve mi pakhat pahnih cu an um ve lai ta an zapi an si lo pakhat pahnih te pakhat te an si ti bantuk in khan kan ruah piak hram u ti zong kha vun nawl chih ta kan duhmi hna si. Khatiang kha vun si seh law atu zan ah biasiherh kha ka vun peh colh ko lai i pathum in vun chimh ka duh. Pakhatnak cu zeidah si ti cun a biapi bikmi Pathian si. Atu kan dothlennak ah hin ti si lai. Pahnihnak cu activities activity pawl an si. A pathumnak cu budget a si. Khate kha a tawifiannak tein chikkhat te vun chimh ta kha ka duhmi si. Siaherh tuk caah i atu dothlennak kan tuahmi ah hin upa deuh tampi nih an vun chim lengmangmi cu zeidah si ti cun Pathian upatnak pe hna usih, Pathian i bochan hna usih ti kha kan chim pengmi, a kan cawnpiak pengmi kha a si. Khakha a ṭha tuk. Asinain rian kan ṭuannak taktak ah kha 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 a chung kan luhpi kho lo ahcun kan buai peng lai. Kan buai lai. Atu i kan ṭha tuk komi zong hi kan buai lai. Cucaah cun Pathian kan bochan, Pathian kan i bochan lai timi te hi uh, zeitindah kan chim duhnak si, a biapi bik a zeite dah si ti si ahcun kanmah lawng nih kan tuah kho lo ti vun hngalhnak caah khan siseh ti kha ka vun duhmi si. Keimah lawng nih ka tuah khawh, keimah lawng ka si, hihi keimah thil ti khawhnak a si ti si ahcun upatnak kha duhsah tein a zor a zor lai i nawlngai a duhtu kha kan um te ti lai lo i nawlngeih a duhtu lawng kan tang lai caah bo lawng kan tang te lai. Ṭaihzim hmu bantuk lawng supporting team zong ah leader pawl lawng kan tang te lai. Kha kha a si lo nak hnga kha Pathian kan i bochan ko tiah kan theihnak nih hin zeidah langhter seh tiah ka vun duh si ahcun hi pawl hi keimah thil ti khawhnak a si lo titi kha kan lungthin ah kan ruahnak ah rianṭuanmi paoh nih kan duhnak hnga kha vun chim ka duhmi si. E cun a pahnihnak ah cun zeidah si ti cun atu rian kan ṭuanmi vialte lakah mi minung lei nih kan tuah khawhmi ah a biapi cem tiah ka ruahmi a si. Cucu activity si, activity. Dothlennak kan tuah kan ti i kan lungput le kan holh kan relmi lawng pin kan au len kan khon len i activity um lo ah khan cun ramdang zong nih supporting team pawl zong nih voi nga voi ruk cu support na kan tuah ko lai nain a donghnak ah support nak dusa ten zor ding si. Cucaah cun activity um khawh nak hnga hi kanmah lei zong nih ka rong i ummi nih kan i zuam tuk ve ko ti kha van theihter hna kan duhmi si. Cute ahcun pakhat te vun lak ka duhmi cu kan zapi nih kan theih dih cangmi CDF valpa kha si. CDF valpa kha amah a nun hman in khan vun chimh ka duhmi te um. Kan vun theih dih ko lai. Kha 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 keimah ṭazim hu ka ṭuan lio ah keimah sin ah ummi si. I a dam lo tuk anih kha nai zong i a wat an pek lio zong ah bia a chim lio zong ah a chimmi te kha nan theih ko lai. Na cheukhat nih cu a dam lo taktak mi si. A dam lo i hi dothlennak pi hi kaltak awk ni le a ṭha bak lo. I din ko tiah keimah hmanh nih ka timi si. Asinain a din duh bak lo, a din duh bak lo. Zeitiang dah a phan ti si ahcun si si chunh khi nas tabantuk zong se le tlaitu kan ngeih ko hna nain ani a zawt dan kha phundang deuh a si caah si chunh lengmang a hau caah amah te bak in saring aa lak in si kha a dop in amah te bak in thup aa chut lengmang mi si. Ka zoh ah hin keimah hmanh nih ka ṭih tuk. Ka vun chim duhmi cu kha bantuk tete in dothlennak kan tuah kan ti ko nain hin activity um lo ah hin cun tuahmi tete vuakdan um lo ah hin cun a si kho hrimhrim lo ti hi hika ummi zong nih kan i zuam. Amah pakhat te lawng si lo, atu ka pawng ka kam zong ah tampi um rih. An dam lo bu te zong in, chungkhar an har bu ko zong in, cun pumpak piatana pakhat khat zong in tampi um ko nain kha vialte kha nak in dothlennak kha biapi bik an che. Activity um khawh nak hnga khep te ah kan um lo i a herh bik te kan tuah lo i raldoh can a herh tete ah duk tin kan kal khawh lo ahcun zeidah san tlai timi lungput tein ready ten mah le sakhan cio ah dam lo zong ah, dam zong ah, tlamtling zong ah, tling lo zong ah, chungkhar lei piattana um zong ah, um lo zong ah, khate kha hika ka rong i ummi le nih activities tampi um khawh nak hnga kha zuam peng a si ti te kha vun chim ka duhmi si. Cun lawng cun si loin atu i activity kan tuah i tampi um i work dan a work bak ko timi zong cu a vun laknak tampi kha nan vun hmuh lai. A hlan ah cun ralkap nih duh paoh in an rak kan tuah tawn i duh paoh in an rak kan tlaih khawh caah Hakha khuapi in khi mai 60 hna aa hlatnak pi khuate lei a ummi zong nih khan CDMR pawl nih an lungre thei tuk, an lungre thei tuk. Khati ah atu cu zeidah kan vun hmuh khawh ti si cun khatiang tiang kha cu um rih cang sehlaw Hakha Myudun hmanh ah Rungtlang le Supong yung karlak an kal hmanh ah security ṭha te an i lak i ralkap minung 20 le 50 leng nih security an lak piak hna i cuti cun an kal cang ti kha kan vun theihmi si. Khate kha ram chung i ummi activity um seh timi zuamnak in khan Pathian nih thluachuah a vun kan pek piak i khatiang zong kha thih mu a a vun ummi te kha pakhat te kha vun langhter ka duhmi si. Khatiang kha si rih sehlaw cun a palinak ah hin a pathumnak ah chim ka duhmi cu budget hi si budget tunai ka vun chim cang bang in zeitluk in activity ṭha ṭha tuah kho ko hna hmanh usih law ka ummi nan nau le ka rong ummi vialte nih hin i zuam ko hmanh usih law ramdang i ummi dothlennak aa tel vemi vialte nih nan kut nan rak samh cio lo i nan thazaang nan rak chuah cio lo i nan can nan pek cio lo a si ahcun can sau a khan hnga lo. I atu dothlennak kan tuah timi hi a rak har taktak, a rak har taktak. Kei hi university ka kai lio ah university ah atu Hakha University ah khin Congte Congta tamek ka upa hna ka rak ṭuan bal. Cun kanmah Senthang University Student Fellowship kan ti kha bantuk hna president zong ka vun ṭuan bal. Kha bantuk sawsawh kha a si lo. Atu dothlennak hi phaisa zong tam taktak a dihmi si. Raltuk lebang cu minute panga i tuk ah hin budget kan dihmi ṭha te vun tuk ahcun ting a za leng in a chuak cawhmi si. Minute pathum te vun i kahmi hmanh ah khin ting a za leng in a chuak a chuak colh chuak colh. Khati ah kha bantuk catluk in a harmi pi tei lak tengh lak tiang va kal ding ahcun kan zapi te Chinram siseh Kawlrampi zong ramchung ramleng ummi kan zapi te ṭanrual tein kan kal lawng ah khan kan tei khawh ding kha si. Cucaah cun budget hi a rak biapit tukmi a aa tel ve, aa tel bakmi si ti kha vun nolh ṭhan ta kha ka duhmi a si. Khatiang kha siseh law biahalnak tete um si le a hnu ah ka vun chim ṭhan ta te lai i kaa lawm tuk. Siseh, kan i lawm. Huai le na biachim ngaih a nuam taktak. Vun ngaih thluahmah kan duh rih nain zei si paoh ah karlak tete biahalnak zong kan vun tenh ṭhan te lai i na biachimmi tungtlang vialte ṭha tuk i biahalnak te kan ṭhim zong nih an ngei ṭheo lai ti ka ruah i ka hin atu cu ka hin Wai le nih kan chimhmi cu kan nih cu ka hin ramdang ah kan pum in ral kan tu lo. Kan mino hna nunnak an pek cuahmah an har cuahmah zongah kan nih cu kan ngaihchiah chawva in ral a tu dingmi kan si. Cucaah cun tu ah ka hin Wai le zong le vun kan chimmi tangka zeitluk kan biapitnak kong kha kan chim i kan atu cu a sui nih tlawmte update ding zeital ngaihmi um hnga maw a sui caan kan vun pek ta lai. Siseh i Wai na chimmi kha ka vun ngai tikah khan nan dirhmun vialte hi kan in ruahpiak tuk ko hna hmasa bik ah upatnak kan pek hna. Cun kan in dirpi hrimhrim ko hna zakhat ah zakhat timi khi kha hmasa bik chim ka duh. I kan zapi te zong kha atu Wai na chimmi kha nan vun ngaih a ngaimi vialte nih nan rak ngaih khan cun tlawmpal cun nan dang an khar cio hna le ta zumhnak ka ngei. Zeiruangah tiah cun harsa taktak in an ṭuan i tikhin zeitluk nunnak pek tiang in an chim tawnmi cu a leng an chuah lai ti zong an chim tawnmi ka theihmi cu a leng an chuah lai zong an kut an i tlaih ah hin mihin hnu bik kan kut kan i tlaih a si sual ah tihin an biachahnak si ti si. Man tu dirhmun cu kan phan. Le ramdang ummi vialte i tuzan a kan zohtu vialte zong nih thei hrimhrim hna usih ti ka duhmi cu ka zawn hin kan nih Rungtlang au thawng nih zarhkhat ah ni hnih kan rak ṭhut tawnnak lengmang hi cu mi hi kan ral dothlennak hin zeidah kan nih ramdang mi nih kan tuah khawh ve lai timi bridge pakhat hram pakhat hlei pakhat bantuk hi kan si. Le mipi vialte nih nan kut samhnak le mipi vialte nih caan nan peknak cun chawva nan peknak vialte kha kan nih nih kan rak aupi mi le cun nan peknak hnga ding caah khan kan nih nih kan rak ṭhut i kan au lengmang mi cu si. Cucaah cun tu bantuk kan au caan te ah live in hin chawva pek kut samh nan rak duh si ahcun a cunglei te i number kan rak chiahmi Zelle number hin kuat khawh peng si. Kan live lio zong hin pek kuat khawh peng si. Cun kan live dih hnu i a hnu tik i kan video rak zohtu kan talk kan holhmi kan kan tlangau rak ngaimi vialte zong nih pek ṭhan duh si cu mah Zelle number khan pek khawh lengmang si. Chawva tluk in zeitluk in dah budget a herh timi cu ka zawn zong hin Wile nih a rak chim. Cun kan pastor James Tingkung zong nih khan biatak tein zeitluk in dah an rak ṭan anmah hrimhrim zong nih mi hmuh kutong tein practical in an rak ṭang mah kha kha an ṭannak chung zong khan zeitluk in dah rian ṭuan timi kha rak i thei le atu zan zong ah hin ka zawn hin tangka chawva in a rak pe cangmi zong nan rak um i mah tete kha rak thanh hna lai. Rak pe cangmi tu za rak pe cangmi nan zapi te zong kan lawm tuk hringhran. Tu in nan min kha ka rak chim dih lai i cun a donghnak te ah khan kan lunglawmhnak ah khan kan zapei benghnak zong khan kan rak langhter hna lai. A hmasa bik ah ka zawn hin kanmah. kanmah CDF Hakha support team i kan treasurer kan treasurer te pahnihnak a simi Cinzah Tapi te U Tapi nih khan zathum kum thar laksawng caah khan CDF Hakha support team a rak pek. U Tapi na cung kan i lawm tuk hringhran. Cun a pahnihnak ah hin artu a rak pemi hi anih hi monthly bill pek bantuk tein khin fel fai te a rak pe zungzal mi si. Roli Lian ka si i na cungah kan i lawm tuk hringhran zakhat Roli Lian nih khan zakhat a rak pek. Mah dih cun a pathumnak ah khan Hmun Thawng Hmun Thawng nih khan 50 cun a palinak ah Tin Thang Tin Thang nih khan zakhat CDF Hakha support team nan rak pek nan rak pek mi kha kan rak hmuh i kan lunglawmhnak khan kan zapi tein an kan pe bek rin hna sih. E si kan chim cang ti nan cung kan i lawm tuk le a rak pe rih lomi hna zong kha tuzaan in caan um rih ko e biaruahnak zong kan ngei hna lai biahalnak zong kan nei lai cun Wale nih chim cang bantuk khan mipi hna nan aw aan hi kan kan theih kan duh tuk hringhran. Mah ca cun comment ah hin thazaang peknak zong kha rak ṭial u, cun biahalnak zong kha rak ṭial u. Cun ka zawn hin Reverend James Tingkung hi ani hi a rianṭuanmi vialte kha nan rak theih dih. Zeitluk dah caan saupi zong ṭuan i khual zong tampi a tlawngmi si. Mah vialte zong kha biahalnak tuah nan duhmi kha comment hin rak ṭial u law caan karlak kan in halpiak hna lai. Cun mah dih hnu cun kan in halpiak dih hna lengah khan amah nih bialehnak tete le cun theih nan duhmi vialte zong kha caan kha kan vun in pek hna lai timi kha vun chim ta ka duh. I ka zawn hin atu ah khan update ka vun tuah dih in khan biahalnak kha ka vun ngeih ta lawlaw lai i ka zawn hin tu zan ah hin hmasabik ah Reverend James Tingkung tu zan ah Zoom in kan vun i tong kho i live in kan i tong kho i ka lawm tuk hringhran hmasabik ah caan na kan pek i harsa tuk in zeitluk khamnak a um ko zongah khan ti caan na rak kan pek i na kan ṭhutpi kan i lawm tuk hringhran upat kan upat tuk hringhran na rianṭuanmi vialte kan zoh tikah hin keimah hrim nih hin kan upat i tu caan caan ah biahalnak khat te kan duhmi cu atu hi kan kan dothlennak ca hi kan kalnak hi kum hnih deng hi a si cang i mah hin thisa ngai in khin kan thisa ngai in chawva zong in siseh cun tampi kan rak pek ko i tampi kan rak pek i kan tuan deuh lio cu kan thisa ngai na te tu hi kum hnih a vun rauh i caan a vun rauh deuh tikah hin a thi dai deuh mi maw siloah a dai deuh mi a lung dai deuh mi zong khi an um kho men cun a ral hi kan tei kho ti hnga ma tiin question aa hal mi zong hi an um kho men um khawh phung si minung cu tampi kan si tikah mah hi tikah hin atu kan kan dothlennak pi hi kan tei hrimhrim a hauhnak te hi kan tei hrimhrim lo ahcun zeidah a cang lai ti timi kha he pehtlai in khan kan tei hrimhrim a hauhnak te kha phunthum tein nangmah nih na ruahnak kha rak kan chim kho law timi kha kan vun in hal duh. Tampi ka lawm. Kan tei hrimhrim a herh. Kan tei khawh lo ahcun kan miphun hi miphun ah kan tang ti lai lo. Miphun lo ah kan i chuah lai. Biakinn ah kan i pum kho fawn lai lo. Mission rian zong kan ṭuan kho lai lo. Kan miphun te cu a um i pei biakinn te zong kan ngei Khrihfabu te zong cu kan ngeih cu. Cucaah atu bantuk kan tei lo ahcun biakinn zong ah kan i pum kho lai lo, Khrihfabu zong kan dir kho lai lo i a donghnak ah kan miphunpi hi miphun lo ah aa chuah ko lai ti kha chim ka duh. Cucaah cun kan miphun hi miphun pakhat si ding tein Pathian nih a rak kan sermi kan si. Nunphung kan ngei, holh le ca kan ngei, biaknak kan ngei i cucu UNO nih miphun pakhat sinak ah biapi bik in ri a khiahmi a si i miphun pakhat sinak tlamtling tein a ngeimi kan si caah kan miphun hi miphun dang bantukin vawlei ah a dir vemi miphun kan si a hau i atu bantuk teinak kan hmuh lo a si ahcun ramleng i kan fale kan phakpimi hna kan holh an thiam ti lo a donghnak ah kan miphun zong kan i hngalh lai lo i kan va tlau ding bantuk hin Lairam kan ram ciacia zong ah hin kan tlau te ko lai. Cucaah cun kan tei hrimhrim a hau, kan i zuam hrimhrim a hau ti kha chim ka duh i keimah hi Lai hla a chuakmi paoh ṭepphel hi pakhat paoh ka cawk lai tiah kaa ruat. Lai holh in a chuakmi cauk vialte hi ka rel dih lo zongah uk khat tal cawk khawh kaa zuam lai ti ka ruat. Cu bantuk lungput a ngeimi kha kan miphun ah thongkhat kan um ahcun hla hi a chuak kho peng lai. Cauk hi a chuak kho peng lai ti ka zumh i cucaah cun atu bantuk hi Khrihfabu tampi kan lung a dongh zongah pumpak i kan lung a dongh zongah kan miphun teinak kan hmuh tiang kei cu nan hnu ah ka dir lai nan orhlei kut asiloah nan kehlei kut bantuk i orhlei kut le kehlei kut an i bawmh bantukin kei cu hi dothlennak i teinak kan hmuh tiang kha kan dirpi hna lai ti kha chim ka duhmi a si. Ka von peh deuh rih si ahcun kei cu pastor ka si i Bible aa tlaihmi ka si. Bible nih zeitindah a kan cawnpiak timi hi a chimmi zong ka si, a zummi zong ka si caah Bible a palh kho lo ti Khrihfami nih kan zumhmi nih hin miphun dawtnak a kan cawnpiak tuk ti kha kaa fiang tuk. Biakam Hlun kan zoh tikah Moses kong, hruaitu ṭha kong kan rel tikah a miphun he aa ṭhen bak lo. Faro Egypt siangpahrang inn ah a um ko na cun pei a miphun har a tongmi hna tlakrawh rianṭuan in rian an khinhmi hna sinah cun a va kal i sal sinak cun a chuahpi hna i a miphun kha Pathian ngaihthiamnak an co lo dingah cun keimah zong kha Bawipa nangmah nih na cauk chung i na ṭialmi ka min tu ka rak hlo ti tiang in a ti cu. Moses kong kan relmi hi Egypt mi hna khamhnak kong si ṭung lo. Hebrew a miphun hna sal sinak in a chuahpinak hna tuanbia a kan chimtu pei a si cu. Nehemiah tuanbia miphun dang ram dang i ram a va sersiamnak kong si ṭung lo. Jerusalem a rawk e ti ah khan a mitthli tla a lungkuai a ṭap i pei an miphun an khualipi a sersiamnak kong a kan cawnpiak ko cu. Cucaah cun mithiang Paul zong hi Jesuh Khrih vailam tang ah cun vailam tahnak tang ah cun miphun vialte kan i khat dih. Jentail mi um ti lo, Judah mi um ti lo tiah a ti ko nain a miphun Judah mi a kaltak ṭung hna lo. Roma ngan pakua kha kan rel tikah ka miphun hna kong ka ruah tikah hin fahnak ka ngei zungzal ko ee. Anmah ca a ṭha ding si ahcun keimah tu hi Pathian chiatserh i nih Khrih he ṭhen hmanh a ṭha deuh ti tiangin a miphun kongah khua a ruatmi le rian a ṭuanmi a si i a miphun ah aa ṭhen bak lomi a si. Cucaah cun kan pianthar hnuah kan hrinthar hnuah miphun he kan i ṭhen lai maw? Ṭhen hlah ee. Bible nih ṭhen a kan cawnpiak lo cu miphun dawtnak kong a kan cawnpiak cu ti kha kei cu Bible ka rel tikah hin miphun dawtnak hi ram dawtnak hi Bible nih hin a kan cawnpiak bak ko ti kha ka zumh caah hi dothlennak ah cun thlacamtu tal ah ka ti khawh tawk kutsamhtu tal ah cun kaa tel zungzal ko lai ti kha chim ka duhmi si tampi ka lawm. Ya tampi ka lawm na ka lehmi cung a ṭha tuk hringhran. I a pahnihnak ah khan vun nolh rih ko ning selaw i ramdang ah hin Laimi mino hi tampi mino upa tiin Bawipa nih hin a zaangfahnak ah rak kan hruai i ramdang ah hin hmunkip ramleng ah a chuakmi Laimi tampi kan um cang. Hi chung zongah hin mino hi kan rak tam ngai ve. Mino kan tam i mino chung zongah Laiholh Laiholh chuahkehnak kan semnak kan Laiholh hi le nunphung hi zul ti loin ka zawn hin ramdang lifestyle deuh in a nungmi le kalmi zong hi kan um hna i a poi lo ti hin a ummi zong kan um. Cun a cheu cu maka zawn lifestyle then kha si loin Lai miphun dawtnak zong kha ngei taktak loin a karlak ah khin a ummi tampi khi kan um ṭhiamṭhiam. Mi hi bantuk mino vialte hi atu kan dothlennak kong he pehtlai in hin kan tei khawhnak ding ca hin a biapimi kan si cio i mah mino vialte khi zei khi dah kan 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 nunnak ah hin kan i tinhnak ah hin kan hmuitinh khi siseh law mi hi dothlennak ca hin a bawm kho ve lai timi kha ruahnak na kan cheu kho hnga ma? Uh, atu kan tonmi thil kong i ramleng a ummi mino tam deuh hi keimah zong mino kong ka ruah hin ka ngaih a chia ngaingai. Atu tan i kutsamhnak kong zong ah hin nu le pa an kan rinh deuh. Mino hi cu an dai deuh. Keimah hi biaknak rianṭuantu si hlah ning law atu bantuk kan ram le kan miphun nih an kan herh lio ah hin cun phu pakhat khat ka serpi hna hnga ti tiang kha ka ruat. Tahṭhimnak ah I love Chinland timi hna khi vai group pakhat hei ser usi law Khrihfabu in kan ram atu mi harsa i thawhcawinak te hna tha kan pek lo tik zongah khin thape duhmi minung tampi an rak um ve i Khrihfabu pi nih a sersiam lo tikah mah peknak kha a kham. Cucaah cun mah bantuk pek a duh ko mi hna peknak lam khi mino nih kan serpiak hna seh ti ka duh bak. Cu bantuk cu te hna sehlaw thlakhat zakhat lengmang kan miphun kilvennak le harsa bawmhnak ca zakhat lengmang kaa tel kho ve hnga tiah ka ruah. Keimah bantuk i tel a duhmi hna kha Khrihfabu cheukhat nih kan sersiam piak hna lo caah pe kho loin thilak in kan tuah i mino nih hin a hlei tein mah bantuk group khi kan ser piak hna sehlaw ram le miphun ca pek a duhmi vialte hi kan pe cio law ti bantuk te khi lam kan on piak hna selaw mah nih cun tampi a kan sersiam rua hnga ti khi ka ruahmi si. Tampi ka lawm. Si ka lawm tuk hringhran sia mino ca i ruahnak cheuh hi a biapi tukmi si tiin ka hmuh ve i kan cawlcangh khawh nak hnga ding ca bantuk ruahnak tampi kan herh i ka zong nih a kan zohtu mino vialte zong nih khan hi bantuk in kan pale nih ram a daw bakmi miphun a daw bakmi kan pale nih ruahnak kan cheuhnak kha kan thinlung taktak zong i seh chin hna usih law kan kal hlannak zongah khan hmang ti cio hna usih ti zong kha bia te kha vun pe ka duh i uai le kha zaangfahnak tein biahalnak kha ka vun pe la lo ko le i a live kha a ṭha hnga ma? Ka line ṭha. Oh, okay. Line ṭha. Le um, tu zan tu zan hin ka rak chim cang bantuk khan full upatnak kan in pek i na kan telpi ca kan i lawm tuk hringhran te zong ka vun chim ka duh i na kan chimmi kha a ṭha tuk hringhran pakhat hmanh a ṭha lomi um lo a ṭha tuk le pakhat te hal kan duhmi cu atu hin ramdang a ummi si ah cun ramchung ramleng a ummi vialte nih hin bawmhnak hi kan in kan tuah khawh a tuahmi vial hi a tuah khawh zat kha kan tuah ko hna le chawva hin a siseh cu atu cu media kha a tam ngai cang tikah hin ramdang ummi nih hin zeiti lei tein khin dah chawva lawng in maw silo ah zeiti a lam deuh different route in khi zeiti lam dang in khin bawmh rak kan bawm hna selaw a ṭha deuh hnga silo ah mah bantuk chawva lawng silo in mah te lei deuh zong hin rak kan bawm hna selaw mah te lei deuh zong hin kan kong hi chim deuh hna selaw ti na duhmi te kha tlawmpal hrawng te nan chim kho hnga ma? Siselaw ka lawm tuk. Tunai na vun ka halmi te kha ramdang lei le ramleng ummi vialte nih hin atu hi a lung i zin in budget mu budget ṭuanvo na kan lakpiak kha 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 biafang Na lai a tlau e. zong thlen ka duh ngaimi a ummi cu kan in bawmh hna ti si loin kha hello. Eh vun pe cang ko tha ko oh tuan deuh kha tlawm te. Eh siseh. Au pa nan. Siseh siseh ka lawm ka lawm. Kan line hi tunai ka vun chimh cia bangin khan duk pin amah ten a caan caan ah tla lengmang i rak ka theihthiam ko u law. E ramdang le in hin pakhat te vun chim chap ka duhmi te um budget kha atu hi uh, ramdang lei pakhat pahnih te vun i pehtlaih khawhmi nih uh, a cian a kan pek duh ngaimi cu zeidah si ti cun ramchung ramleng i ummi uh, kanmah Laimi vialte nih CDF caah nan thawhmi vialte hi te uh, hriam cawknak lawng ah khan hman u law naingan taka kan pawngkam i naingan vialte nih hin naingan i a suya taktak nih hin hriam si loin a dangdang herh bau atu nai ka vun chimmi si le ai le in siseh rawl einak in siseh thipun phet ei lei hi cu bop ding in ready an si ko ti kha si. Kha bantuk tete kha kanmah hi ka chung kan um ti ah kha bantuk pipi tuah khawhnak kha kan ngei tuk ti lo. Cucaah kha bantuk tiangtiang zong kha ramdang lei kan mino mifim mithiam tampi nan um ko. Kha bantuk pehtlaihnak lai follow pakhat te kha na kan tuahpiak kho u law cu khakha a ṭha tuk lai tiah ka ruah. Khakha kha atu Aizawl hi India ram a si na a si i kanmah Laimi an si ve nain an cawlcang kho lo. A ruang cu India a suyapi nih a kham hna. Nain hriam lei cu an kham tuk hna nain a dangdang cu tampi a ngah ko lai tiah zumhnak ka ngei. Uh, si le ai lei maw asilole uh, CDF ca thengtheng ti si loin uh, mipi caah ralzam caah hei ti bantuk i mipi le vei caah khan zeidah aa tel chih hnga ti cun lampan setui i furpi i tlunkalnak kan i harh tukmi vialte zong kha khani khan a vun tuah khawh dih lai. Cun in uh, Laimi Chin miphun vialte nih phaisa nan rak chuahmi nan ngeihchunh te nan rak chuah ciomi te zong kha ṭhihṭhih yauhyauh in a dang ah a dangdang ah kal ti loin angki te bantuk hna bantuk ah kal ti loin uh, hriam bak le a kon bak ah a kal khawh nak hnga kha khate kha a ṭha tuk hnga tiah pakhat te kha vun chimh ka duhmi si. Cunin uh, biahalnak si ti loin a dang ka siaherh te ka vun peh chih ta lawlaw ko la mu. Caan ka vun ngah lio ah hin. Siseh. Siseh. Uh, vun peh chih ka duhmi cu sakhan chung i kan umtu ning te kha pakhat te kha vun chimh ṭhan ta ka duh. Kha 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 zeidah si ti cun raldohnak a kongkau tam deuh kha cu uh, chimh pah lengmang a si. Sakhan chung zong ah hin uh, nan nau le ramlak i ummi pawl nih hin thla kan in campiak peng ve hna ti kha vun theihter hna kan duhmi si. A zam fatin te a nayi ṭem sakhan uh, khepzulh phung bak ah tel in cuzah cuzah ahcun thlacam si lai timi bak kha vun tuah si kha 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 sakhan hmun i hruai in sakhan kip ummi poah ah rak tuah cio a si. Khate ah khan uh, ramchung ramleng ummi dirkamhtu vialte siseh cun in mipi nih a kan bochan tuk nain mipi nih a kan bochan zat in kan tuah khawh lo caah mipi ca zongah kan campiak hna lai tiin a zam fatin te thlacamnak kan tuah peng ko thla kan in campiak peng ve ko hna ti ti kha vun chimh ka duh. Cun lawng si loin CDF Hakha i kan ṭap maham hun i capo biatak in a chim tawnmi pakhat te zong kha vun char in chim ka duh. Cucu zeidah si ti cun nan khua ah nan fale pakhatkhat zu a din i a hrokhrawl tukmi an um si cun a hlan i zurit khep ta bantuk i crusade le camping ah khan chiah si loin CDF ah rak chia hna u ti zong kha capo in biatak in a chim tawnmi si. Khakha zei ruangah chimh ka duh ti si cun atu khep i ta bantuk i kan rak tuahnak thong tein khan kan nau le te aa thlenmi an tam tuk. A thlenmi an tam tuk. Nai i kan naupa pakhat hmu pakhat sakhan hmu pa nih a ka timi hna cu khakchia te si rih. Cu nih a ka timi cu uh, atu i ta bantuk tein ka ṭih ko bu tein uh, khep zulh phung ah um caah thlacam te ka hruai ka hruai hna atu cu khep i thlacam hruai lawng hmanh si lo Khrihfabu le vei zong ah thlacam ka hruai khawh cang lai ti kha a ka chimhmi si. Ka lawm tuk kei zong thazaang tampi ka lak. Cun lawng si loin keimah ṭaihzim hmu ka ṭuan lio i a min fang in vun chim ṭhat lo caah kan ṭat khuai hmu pakhat hi a min chiat si loin mu a ṭhatnak tu in khan rak ka zoh. U law a rak luh kar ah hin tuk i om de pen cun a sen dih a thian chuk dih i khan khan zu biatak tein kan rak kham i kan rak kham i a therh bak ko. Khakha a thli tein kan cawkpiak la maw tiah ka capo i a duh ve lo. I a rak um, a rak um, a rak um i thlaruk thla sarih hrawng vun kal ahcun a taksa hrimhrim nih khan zu a duh ti lo ee tiah ti. Voikhat cu a hawipa nih zu bak a pek i a ka lawm um rih seh tiah a ti. A hawipa zong nih a ka chimh ṭhanmi si. Catluk in ziah khakha aa thlen khawh hnga tiah a ka ti. Kha bantuk tete in khan hi bantuk umnak in Pathian thawng tein aa thlenmi tete zong kha an um. Thlacamnak lei zong in Pathian biatak tein bochan in thlaza kan in campiak ko hna ti kha vun chim chih ka duhmi si. Cun lawng si loin tunai te a vun chimmi te kha kuttlaihnak kong te kha Olivia nih nu Olivia nih vun chimmi te kha zong kha hmual a ngei taktakmi si. Nai nizan tihni te kha CDF Thantlang lei in kan hawinu pakhat nih an rak kan leng i pakhat pa kan naupa thimi te kha ti a thih lai ni hnih ah khan kan i tawn i a kal ah khan kut a ka tlai i ti kut a ka tlai i a kut tlaih ṭha lo tiah ka lung in duk tiah ka vun ruat nain mah in ni hnih rak bak cun a kan thih tak ko a kan liam tak ko ti kha si. Ka vun chim duhmi cu atu ka rong i ummi kan Chin i ahcun kut tlaih hmanh khi kan ṭih tuk. Kut tlaih khi kan ṭih bak. Tluk in cun ka rong ah a vun thlen timi te kha vun chim chih ka duhmi si. Cun in kut tlaih he ka vun chim lo ah khan pakhat te vun peh chih law law ka duhmi cu atu ah dothlennak kan tuahmi pi chungah hin Kawlram pumpi huap in cun ka vun thei kho lo. Cun Chimpi ne huappi zong in a vun tam deuh caah khan ka vun i palh sual lai caah ka vun chim lai lo in Hakha CDF Hakha chung in hin nunnak le thisen in a kan pekpiak cangmi kut a kan sappiak cangmi a nunnak le a thisen in hika hi vawlei cungah a kan telpi kho ti lomi hi minung 18 an um ti te zong kha update vun tuah chih ka duhmi si. Kha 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 pakhat te vun chimh ṭhan ta ka duhmi cu kha bantuk kan ton tik ah hin kannih ralkap le ralkap hi unau bantuk kan si caah kan lung a fak taktak si. A fak taktak. Kheleng ah khan kanmah kan lung a fak taktak kan vun timi a leng ah khan a rak fak deuh rihmi cu hodah an rak si ti cu a nu le a pa le a chungkhar kha an rak si. Kan va ton hna i bia kan va ruah hna ah hin kan naupa a min in cun ka chim lai lo i kan nau kan naupa pakhat nih a kan liam tak lio i a nu le a pa hna chinchin cun thla thum tiang bak khi bia kan ruah kho lo. A kan hmuh bak khin zeitin dik khi um i cu tikah kannih nih zeihmanh kan tuah khomi um lo ee, kan in tuarpi hna ee ti tiang lawng a si. Thlaza lawng kan campiak hna. Khate kha vun chim ka duhmi cu ramchung ramleng ummi kan zapi zong nih thla kan cam tikah teinak kan hmuh nakhnga zong kan cam lai, nawl kan ngaih nakhnga zong kan cam lai i kha bantuk ngaihchiatnak fak taktak a tong cangmi annih chungkhar hna caah cun kha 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 phaisa an sap si ti lo, a fapa bak kha a sap si cang. I kha a thimi nunnak a pemi nih khan cun a nunnak a pek kam va ti ko e. Asinain khan kha innchungkhar caah khan cun a fapa bak kha pek kha si cang. Khati zong kha thlacamnak ah kan telh chih peng u, thla kan campiak chih peng hna u ti te zong kha vun chim chih ta kha ka vun duhmi si i chim dih chim dingmi kha a vun tam tuk caah khan khatiang kha um rih sehlaw biahalnak tete vun um si le ka vun chap chih lengmang te lai. Ka lawm tuk. Wale na cungah ka lawm tuk hringhran. Na bialehnak le na chimmi ṭha tuk hringhran. Atu kha biahalnak le tam deuh biahalnak le biaruahnak zong kha kan rak peh ṭhan rih lai i keimah khi ral ka ho zong khi ka lo lo vim ka professional lo tuk ka rak ngaithiam law. Tu ral le kong chim ah khan cun Freedom cu a man hlak te an ti lengmang mi hi atu ah ca lang thluahmah i biak ah khan an chim thluahmah hin freedom timi dothlennak zeitluk dah man fah timi kha a lang thluahmah ko. Mipi vialte zong nih khan nan rak theih thluahmah ko lai. Mah ca cun kan nih ramdang ummi si seh cun mino kan si ah upa kan si ah kan zapi tein kan tuah khawhmi ground i a ummi vialte kan nu ralcha kan pa ralcha kan hero hna ca i kan tuah khawhmi cu kan chawva pek lawng kha si ko le thlacam piaknak kha si. Cucaah cun nan kut rak sam te kan au lengmang mi hi kan nolh lengmang mi hi a sawsawh hrimhrim lo. Mah ca cun zaangfahnak tein tukum hrimhrim cu Tukum hrimhrim cu amantuk ral lei le ram kong ah hin ka buai kho lo ti a nga hrimhrim ti lo. Zeiruang te ahcun ka zawt hin kan pastor pa nih fiang tuk in a chim cang. Tu i kan tei lo ahcun holh zong kan ngei ti lai lo. Nun miphun tlau kan si ko lai mah ruang cun a biapi tuk hringhran. Kum thar zan si i tu zan hin rak thok ko. Kum thar laksawng caah khan rak pe ko hna law. Kum thar laksawng na hawi na chuah dingmi siseh nangmah nih na tinco mi zong kha ka zawn te na kut rak samh ko tiin duhfah hakkauh tu kan rak aunak zong kha ruahzia rak kan thiam u timi zong ka vun nolh ṭhan ka duh. EY le na cungah kan i lawm tuk hringhran i nangmah sinah kan rak kir ṭhan lai. Atu cu update nak tete kha kan rak peh rih lai. Ka zawn hin chawva kan pe cangmi, a kut rak samh cangmi nan cung kan i lawm tuk i rak sammi si ahcun a dang lei in update nak tete zong kha rak um ahcun ka zawn hi u tapi sinah khan caan ka vun pek lai i amah nih khan update nak le cun a dang biasia chimnak te kha caan rak pe te lai. Siseh sui caan ka pek ve ka lawm. Tuzan caan zong ah ka ka hawi le Rungtlang au thawng hna zong tuzan nikum cu week khat taktak te hmanh khi kan telpi kho hna lo e. Tukum kum thar te he mah hmanh khan hnu nun tiah kan rak telpi kho hna e. Nan cung hrim ka lawm tuk timi ti ka vun chim ta ka duh. Cun kan kan pastor pa zong hi kannih cu ngakchia kan rak si e. 2006 lio hrawng ah khin LBC khin kan rak chuak kan rak lut tawn i mino hna zongah kan rak tel le cun atin Rosali pa hna khan bawlung an rak chuih i mah khan champion champion a rak lami ah khan ka rak i tel ve timi te kha ka hin i vun i theihternak te vun tuah e nangmah vei te na turun pe si ve ko timi te zong kha vun chim ta ka duh. Na caan tampi la na kan pek ca kan i lawm ca kan ka nau le kan ralkap kan Chin kan ralkap ka hin Wele siseh ka hin kan Chin ralkap e CDF leng nan cung zong upatnak an pek hna timi ti kha vun chim ta ka duh. Kei hi tampi bia ka chim lai lo e ka hin kei ka rian hi tangka lei update is ko ca khan ka ti hin ka hin Olivia Sui nih hin kan nau ti chim ding si ko nan ti khan a vun i lak lo doh sual ah ka vun ti e ka hin update thar ding ti kha ka hin pali rak um e cuti cu ka han ka rak chim hna lai e a dih in khan zeitin tila tuzan ah maw tuzan i rak tho khomi kut rak chuah khomi kan ralkap hna caah thazaang chuah khomi nan nan min cazin vialte kha kan rungtlang ar thawng nih hin rak kan rak tar piak ṭhan te hna lai timi te kha vun chim ta ka duh. E ka hin pakhatnak ah a rak thawh ṭhanmi ah hin Bawi Lian te ka u Bawi hi sing hama ti khan ka ruat tu he dollar 200 te dollar 200 se cun kan biak liam tiah ti biak lian si lo biak liam te se dollar 100 si lai cun ral lian ral kiu lian an ti dollar 200 si lai cun tuzan ah kan Australia lei in kan pa tuzan a bia chimmi hi cu a tangka in cawk selo cu a phun tang tuk te kei zong atu e ka nau Olivia nih a chim bantuk khan ka thinlung bak he ka suk bak ko i hi te bantuk in bochan awk tlak kan tha der lio zawn tiah cun kum nih a vun liam kum nih a vun thar chuak ka te hi te bantuk in te motivation speech tha taktak in ana kan chimmi cung zong kan i lawm tuk i cu lawng hmanh si loin hika Australia lei in dollar 100 in keimah pi lawng cu a ti mah mah zong nih dollar 100 in a kan bawmh ve timi ti kha hika hin atu tiang update khawh mi si selaw petu hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk tinak ah kan kut kan vun pek piak ta hna lai. Siseh ka chim bantuk khan kei kha bia kha tampi ka chim lai lo bia halnak kha kaa tim lo ka e kei ka rian kha tangka cazin tlaih kha si ko ca khan hika tun tangka a rak thomi a thazaang chuah khomi tete an rak um sual si le cun kei nih khan update tu kha kan vun tuah ṭhan te hna timi te kha te kan atu nak vun chim ta ka duh ka lawm tuk. Siseh ka hin nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Ka hin kan pastor siah cun ka hin Weile siah nan biachim ngaih nuam tuk. Cun ka hin kan biahaltu kan ho Olivia zong biahal ṭha biahal na thiam tuk ti zong kha vun chim ta kan duh. Cun tapi hi kanmah CDF supporting team i vei ah kan ngun keng thu a si i amah hi tangka nan rak kuatmi tete zile nan kuatmi siah pengtlang hna nih nan thawhmi siah ṭha tein cazin in computer ṭha tein thla fatin te report EC sinah peng le tlang hna sinah an i pek peng hna i ka in hrelh sualmi tete um ai kun thawng vun thanh peng khawh kan si hal peng khawh si kan tlang au zong ah nan duh sela comment nan tial khawh cun pumpak tein nanmah le nan pengtlang hna sin zong ah ṭha tein vai ah hal khawh dih le. si ti zong kha vun chim ta ka duh i ka han tangka zong felfai tein a kan ken piaktu kan kan treasurer thu si ti zong kha khan vun chim than kan duh. Cun comment tete zong ah khan biahal nan duhmi um si ahcun vun tial pah tawn u law nan comment chung zong in biahal piak kan rak in zuam hna lai i cun like le share te zong kha rak kan pek piak u ti zong kha vun chim kan duh. Cun ka hin kan ho a sui nih a nolh cang bantuk khan tuzan hi kum thar zan si i kum hram thawk kar kan hlannak ding ah a biapi tukmi nikhat zan zong si kanmah cu tlai dirhmun cun ka dang lei cun ni hnih simi zong nan um lai. Cucaah cun zei si paoh ah nan ngaihchiah chawva kan mino hna ca dingah Rungtlang au thawng i kan i hmaithlak si bantukin kan ti khawhnak hmun te kan nih nih kan tuah khawhmi cu ngaihchiah chawva te pek kha si. Cucaah cun tuzan zongah hika nan ngaihchiah chawva rak samh ṭhan rih ding zong kan i sawm ko hna ti zong kha vun nolh ṭhan kan duh. I tu cu kan hla te kan vun ngai ta lai i ka hen CDF leng sinin hla kan vun ngai lai i cu dih cun kan biaruahnak kan biahalnak kan vun peh ṭhan lai. Ka hen CDF leng kha caan kan vun pek ta lai. Si ka lawm hla ka vun sak hlan te ah tongai kha YD kha a cungah lunglawmhnak tampi ka ngei te kha vun chim ta ka duh. Amah nih cun a ka thei theng la lo nain kei ka rak thei ni kum CDF kum khat tin e halta halta kan rak kal lio khan ka hawinu kha Senthang peng um e kanmah battalion ummi si mah nih khan mi he Thantlang kan si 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 o salo sorry Senthang peng kan si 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 e a fel tuk Pathian zong aa bochan tukmi a si te khan a te a kong kha a ka chimh len e Pathian zong a thei tukmi a si i a fel zong a fel tukmi nikum lio zong khan CC a kan ṭuan piakmi si i a cungah upatnak tampi ka ngei timi kha vun chim tak ka duh ve. Pathian kan lei ah Eh, ka lawm tuk, ka lawm tuk. Pathian dawtmi Khrihfa bu ngai cio hmanh u. Amah a dawmi le a thimmi hna cu a fapa bantuk kha an si khawh nakla a thluachuah sung bik in a kilven hna ti. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan do khawh ti hnga? A fapa ngeihchun hmanh a kan pek ko ṭung. Thil dang vialte zong hi a kan pe hnga lo maw? Sifak lungrethei in vansang aumi hna Pathian hnemhnak aw thlum hi na thei lo maw? Van nih a zuangmi va khi ka cawm ko ṭung. Van va denak cun kan sung deuh lo maw a ti. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan do khawh ti hnga? A fapa ngeihchun hmanh a kan pek ko ṭung. Thil dang vialte zong hi a kan pe hnga lo maw? Kan ram khuakhang lairel tu nu le pa hna Pathian hnemhnak aw nem hi ngai cio hmanh u. Keimah ka bochan law nan lam a tluang lai. Bawipa bochan in hmai a kal ṭi hna u sih. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan do khawh ti hnga? A fapa ngeihchun hna a kan pek ko ṭung. Thil dang vialte zong hi a kan pe hnga lo maw? Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan do khawh ti hnga? A fapa ngeihchun hna a kan pek ko ṭung. Thil dang vialte zong hi a kan pe hnga lo maw? Thil dang vialte zong hi a kan pe hnga lo maw? Teinak vialte zong hi a kan pe hnga lo maw? Ka lung. Kut vun beng tuah usih. Ah, ṭha kho taktak si. Aya, Pathian kan lei a ṭan ahcun teinak vialte zong he kan pek ko lai, a kan pe ko hnga lo maw timi kha donghnak te na vun sakmi hrimhrim ka cu ah vai ah si taktak mi si na cungah tampi kan i lawm. Ka hin tu ahcun Pu Bawi sinin kan caan kan vun peh rih lai i tu cu amah sinah caan kan pek lai. Bihal duhmi mah nih caan laknak caan si lai. Pu Bawi nangmah caan. Siseh, Pu Thawng ka lawm. Uh, biahalnak ka vun tuah hlan tiah thil dang pahnih ten vun chim ta ning law a kan ngaitu nih ka hnulei in aw dangdang nan theih chih ṭheo lai rak ka ngaithiam law a ruah zia vun ka thiam law ti kha vun chim tak ka duh. Tu hi chungkhar in ka dang ah kum thar kan dong ṭi pah hna i kei hi a ka lennak in inn ah khan in ka vun lut i ka vun ṭhutmi kha si caah khan khatlei thawngpang tete nan vun theih zongah khan vun ka ruat thiam lo ti kha vun chim ka duh. Tuzan cu dai tein ka ṭhu ko lai ka ti nain vun i tenh tak lo kha ka siaherh tuk ve ka vun i tenh ta ve vun ka ruat thiam ko law ti kha vun chim ta ka duh. Ka hin CDF leng kan nungak khan an hmu ko e. Khatluk awṭha ramtang ah meithal aa tlaih ve. Meithal kha a duh in tlaih awk a ngei lo nain meithal aa tlaihmi a ṭa le kha rawlchuan piak hna in ramtang a um ve ko i nan mitthlam ah khan hei cuanter law fiang pah ko lai dah ti kha vun chim ka duh tampi keimah nih chim hau lai lo dah tiah ka ruah. Cun tuzan ah hin Gahan Wele hi Vice President one a si. Atu kha maka i a rak um hlan ah khan kan ralkap kan nungak nih khan a vun chim i atu zong khan an i hmu in an i thei lo ti khan an an bia kha vun ngai hna law nan theih ko lai tiah ka ruah. Ka dang ka dang in khan a ṭhu ve mi an si. I ralkap nungak pakhat nih ralbawi a ṭuanmi pakhat cungah a lunglawmhnak a chimmi le upat bochan awk a tlakmi le toi aa dormi simi timi a vun chimmi kha thazaang ka ngah taktak. Kannih CDF kan i hruainak hi le kan i hruai ning hi Kawl ralkap bawi bantuk kan bawi sual si cun kha nih khan kan sinak tu a kan tlaktak dih lai ee ti kha CDF kan ralbawi zong nih dang zong nih rak kan philhpiak hlah u ti te kha vun in cah hna ka duh ve ko. Tangdornak tu le nawlngaihnak tu nih hin upatnak kan coter lai i teinak lam kan hmuh khawhnak hnga ding zongah kan thazaang a si lai ti hi kei kan duhpiak mi hna le ka hmuh ve ning zong si ti te kha CDF kan ralbawi ṭakhuai hmu in ṭasaih hmu in BC in BD in presidential zung tiang ka hin nan u nan pa nih ka siaherh vialte ka vun in cah ve hna i keimah nih kan duh piakmi hna si caah ka chim lo dingmi ka chim sual si le cu rak ngaithiam lo ti zong kha vun nolh chih ka duh. Ka hin upatnak in kumkhua lei in salo in khan upatnak in salo sala kan pa ka pa Reverend James Tin Kung kha tlawmte in hal ta ve ning law atu ah khan ramdang lei mino hi cu Thangpao nih khan kan lung khan an si lo ti kha kan hei chim pah ṭheo, an hei chim pah tawn cio va si kaw. I khat lei ah hin cun an hmuh ve lo tik ah hin le Kawlram kong hi a theih zong an rak theih ve lo, an cuanh khawh ve lo tikah hin an mawh pah lo timi hi keimah pumpak cun ka hei ruah. Atu ah hin nanmah bantuk kanmah bantuk pawl hi cu kan ṭang ngai ko minung tam deuh hi cu tiah kan hei ruah i pakhatnak cu zeihmanh zong kan va ṭhathnempi ding zong hi a va ummi zong si lo hiti kan ṭan ko nan ṭan ko mi hi zei ruang ah dah a si tiah na ruah i zei nih hin dah a kan ṭanter tiah na ruahmi te vun si seh law cun pahnihnak ah Laitlang lei ah hin Kawlram uknak sining zong a thei ve bak komi kan mirum tampi hi CDF kan ralkap zong kan hal hna tikah hin bawmh cu zeimawzet cu an kan bawmh ve ko nain ruah ning bantuk si lo ti hi chim pah lengmang hna kaw nihin ah chim awk taktak a ṭhat rih lo i chim ngam awk a si rih lo caah maw a si hnga silo ah an i tel lo deuh ko hi ma si hnga ti hi keimah pumpak cu ka ruat ngai. Kan ram hi a va thleng te ko lai ti cu kan i ruahchan i a va thlen te tikah hihi kan tuanbia le kan nehnang vialte hi a va lang dih te lai si kaw. Atu i caan a um lio te hin kan ram chung i bochanmi mirum mingei pawl nih hin tah zeiti deuh in dah hung kan ṭanpi hna seh timi ruahnak pek le forhfialnak hna na hun duhmi um khawh ahcun forhfialnak hna zong vun kan chim piak ve tuah law ti te kha vun chim ka duh ko. Cu pahnih te cu nangmah nih chim awk ṭha ko tiah na ruahmi si cun vun kan chim piak law mah kong han cun chim awk kaa harh deuh na ti si le nangmah nawl si ko seh kaa lawm. Tampi ka lawm. Pakhatnak ah upalei deuh nih hin nu le pa deuh nih hin atu ah hin kan ṭang ngai i mino hi an dai deuh kan timi zawn ah khan kannih cu Lailei tein kan ṭhang. Lailei harsatnak te kha kanmah bak nih kan rak ton. Chungkhat le sahlawh rualchan le kan miphun hna nih an kan bochannak zong kha kan lung a fiang tuk i cun harnak lila zong hi kanmah nih hin tampi kan rak ton. Hakha khi tluk khuasik ah khin cawng uniform hna hi kum thum kum li hna siang kan rak kai. Cun kumpi kum khat ah chungkhar ar hna kan i thah hna hi Christmas zing hna lawng a rak si ti bantuk tete kha harsatnak tampi kan rak ton cah khan harsatnak a tong ve mi hna nih an kan herh le an kan bochan kha kan lung a rak fiang tuk. Kan fale cu ramdang ah an ṭhan tikah khan harnak an thei lo, sifahnak an thei lo. Kanmah he aa pehtlaimi zong ah khin an ruat lo i mah bantuk tete kha a biapi in cawlcanghnak i thazaang an rak der deuhnak kha a si tiin keimah nih cun ka hmuh. I upa lei zong nih hin mino cawlcang hna seh timi hi kan daithlang deuh dara maw ti kha ka ruat i mino an cawlcangh lo ahcun kan thazaang a ṭhawng lai lo ti kha upa lei deuh nih hin kan philh deuh rua tiah ka ruat i mah cute cu mino an cawlcang mino an i tel khawhnak hnga dingah hin lam kawlnak lei deuh khi tlawmpal te kan bau rua tiah ka ruah i mino duhnak in vai sport hei ti bantuk maw state show hei ti bantuk maw hei tuah i kan ram harsatnak tete kha mah cu state show zawn ah cun movie bantuk hin zeimawzat von hmuhsak hna u si law mah bantuk tete lam zong khi hei kawl piak hna u si law an thazaang um deuh hnga maw ti zong kha ka ruah chihmi si. Cun ramchung lei kan mirum pawl an cawlcang lo timi hi anmah nunnak a him lo ca bik ah hin a si lai ti kha keimah nih cun ka zumh. Nupi an ngei, fate an ngei i cu tikah cun mah kha an hnulei ah anmah kha thong an tlak sual a si ahcun tlaihkhih an ton sual a si ahcun anmah harnak lawng kha si loin nupi le fale vialte zong kha leihpuai kha a um tikah khin mah cu ruang bik ahcun an cawlcangh lo hi a si ṭheo lai ti khi ka zumh i an nun himnak a hnorsuan lai ti an phan bik ko ruangah khin a si lai ti ka zumh i lam aa von on ahcun ṭhanchonak pakhat khat maw thil pakhat khat kan ram aa von thlen i thazaang chuahnak lamte a von on i zalong tein cawlcangh khawhnak um ahcun kan mirum hi an cawlcang te men ko lai ti kha ka ruat i atu bantuk i nun pek a herh mi kong ah khan annih cu nupi fate kong tiang khan ruah a hauh ca hin kan i tel i kan puan sual ahcun tlaihkhih harsat thongtlak kan tong lai timi ṭihphannak te ruangah hin a si ko lai ti kha keimah nih cun ka ruahmi cu si. E cucaah cun an lungthin in an kan telpi zong a biapi tuk i a lang lo in thil pakhat khat an tuahmi zong a va um men ko lai i zei si hmanh ah ka lung a dong hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi a si. Atu bantuk ahhin cun mirum kan ngeihmi hna mingei kan ngeihmi hna hi thil pakhat khat an cawlcanghnak cunglei hna nih an theih si ahcun bai an nun a him lo caan a si bik ko lai ti kha keimah nih cun ka ruah i rianṭuannak lamkaupi aa on hnu le kan ram dothlennak teinak kan hmuh ahhin cun theipar hi kan zun te ko lai ti kha chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh, pa kan i lawm tuk na kan lehmi ṭha tuk hringhran. Uh, ka vun peh ta rih lai i Uaile sinah pakhat te ka vun kal ta lai. Uh, Uaile kha kan aw ni thei kho maw, na lai ṭha maw? Ka line ṭha. Eh, siseh, kan i lawm tuk. Uh, tuzan cu phundang deuh pakhat na vun in hal ning law. CDF na rak luhka ahhin kum hnih hrawng kan rau lai ti hi na rak ruat maw? Cun tah atu hnu hin tah kum zeizah kan rauh paoh ahhin hi raldohnak a dongh tiang hin cu kei cu ka pehzulh ko lai tiah naa ruat maw? Cun ramdang i kan in bawmhnak hna cungah hin tah ah nan than deuh ko na kan ti maw? Ah nanmah tawk te cun nan ṭang ve ko na kan ti dah ti kha pakhatnak a si seh law keimah hal duhmi. Pahnihnak ah comment ah an rak ṭialmi Biak Nawl Lian timi nih a ṭialmi si. Naite Chinland Club tlangaunak ah CNA ralbawipa nih Timit kahdohnak ah khan CDF ralbawi pawl cu nawl an ngai lo tuk, chimh an har tuk. Kanmah cu zeitik paoh ah a chuak khomi kan si tiah an kan ti tiah a ti. Mah te kha hal ka duh ko ee tiah comment ah a vun ṭialmi si. Cu pahnih te cu vun kan let ta kho ve law le awk ṭha ten ti ka duh ko. Ka lawm. Ei, siseh sia, na ka halmi ṭha tuk. A let zong a nuam taktak phun si. Min Aung Hlaing nih uknak hramhram in a vun lak i sandah piah cio kha rak si cu mu. Khan khan sandah piah lio ah khan kan hawile cheukhat cu an tlaih hna. Kan hawile cheukhat cu an thah hna tiang kha rak um ah khan ka thi rak sa tuk. Hopoh kan thi rak sa tuk cio. Kha khan ku nu nih sandah piah kal kha a ka duh piak nain a hmai bik ah kal lengmang hlah tiah a ka sik tawn. Kha khan keimah nih ka letmi cu atu khi ka ruat ṭhan tiah ka nih hna khi a chuak phun khin a um. Cucu zeidah si ti cun atu dothlennak ah hin ne thih hi cu duh cu ka duh lo. Nain pakhatkhat kon in phei ah ka i nun ṭhan ti bantuk maw hi bantuk tete khi um sehlaw cu ka duh ti khan ka hei ti i a rak ka thah deng. Mimolh pa tiah a rak ka ti. Kha capo bantuk in vun chim ka duhmi si sehlaw cun ramlak ah chuk a hau cang ko tiah vun ti ah hin ṭazin pathum in rak ṭhen cu si kaw Hakha Hakha Township chungah hin ṭazin pakhat ah facang tun 90 le datsi pe pa pung pakua le chiti pungwa kha 16 hrawng kha kan rak ngeih i kan hna rak ngam ngai. Hihi kan hman dih ahcun kan tei cang lai tabak kha kan rak ruah timi te kha mu. Chim ka vun duhmi si. Hihi pawl hi kan ngeihmi a tam tuk. Hi pawl hi kan hman dih ahcun kan tei cang ko lai ti khan kan hei ruah. Asinain kha pawl vialte kha atu ahcun Ṭaihzin pakhat nih thlakhat hmanh a zat lo dirhmun ah khan kan rak phan cang. Kha pawl vialte kha timi te zong kha vun chim chih ka duhmi a si. Cun in atu in dothlennak kan kal ning ah hin vun tuak a si ah hin cun ṭha tein a zohthiammi nih kan ralbawi CNA kan ralbawi Pu Thong zong nih a kan chimh pengmi ka vun ngaih ti ah khin kei zong ka tha tho ngai. Cun tuzan i kan sayapa Reverend kan pa nih a kan chimhmi zong kha ka tha tho ngai kha bantuk tete kha kan herh ngaingaimi si. Kha bantuk chim khotu zong kha tampi kan herh. I Pu Thong nih a kan chimh tawnmi cu ralhrang an lu u zizat hna khi kan tuakpiak. Cun sakhan umnak pawl hna khi a kan chimh. Leijin kun umnak hna khi a kan chimh dih i Kawlrampi kha a vun kan chimh dih i chimpi ne in zoh ti loin Kawlrampi tin duk kan vun zoh i kan rak i phot dih hna ahcun tlawmte lawng rak si ko tlawmte lawng. I kha ka belte kha pakhat te ummi cu zokzok in tuah ding le tuah lo ding tu kha kan ralbawi expert pawl nih khan an theih an theih. Cucaah dusa tein an kan kalpi mi hi a si. I atu tiang kan tuahmi Chimpi ne hi a bik in kan vun zoh khawhmi hi a si caah Chimpi ne huap in kan vun zoh ahcun atu hi ruat lo pin kan tei taktak hi si. Kan tei taktak, kan tei taktak. Vun chim duhmi cu anmah lei nih thusit an tuah ngam ti lo. Nai kan Kawlam i an rak ṭum le an rak kai hna kha anmah nih min an butmi ahcun thusit ne macu bangia an ti nain khakha thusit a rak si lo a hnu kan vun theih ṭhanmi ah Rungtlang i ummi ralkap le a ralbawi vialte kha an buai tuk cang i ka hin cun thihnak ram si eh kan thla tling cang eh kan service a tling cang eh ṭatching za cang eh ti an buai tuk cang caah ṭatching an rak tuahmi tu kha a rak si. I ṭatching an rak tuahmi hmanh kha zeitluk in an har kha mu an har taktak. Hopoh nih theih ciomi si. Ka hin kan um ti a kan theih ko na bu in khan a kan kal hnawh ngam bak lo a kan hrial peng. Pah lo awk a ṭha lomi tu kha a kan pah i si. Ka hrawng hin cun i dohnak ṭha, i kahnak ṭha ti hmunhma zoh i a ṭhatnak deuh paoh cu an hrial peng. Kha pawl hna kha vun zoh tikah kan tei tuk cang ti kha vun chim ka duhmi si. Cun in atu i kum zeizah ah timi tu kha cu chim a har ngai lai caah khan ka vun chim lem lai lo i tunai ka vun chimmi ramdang lei in bawmhnak te kha naingan in a vun rat si ahcun hriampi kha ka chim duhnak si lo mu. Ei le din tabantuk IDP i full support tabantuk kha supporting tam hna kha a vun rat a si ah khan cun Chimpi ne nih kanmah tein kan thawhmi vialte hi hriam ah kal dih seh law Khan khan cun sakhan ting ṭaihpuai sutsa sutsa ṭaihpuai kan ti lai cu mu. Sakhan ting cu vut sutsa bak kha haumi si caah sutsa ṭaihpuai ti si loin hmetchuai timi bantuk a fir fir ta bantuk hin kan tuah lengmang hna lai i an neme hi rungtang te lawng tang te lai duhsah ten a rak bi thluahmah lai i khati ahcun kanmah lei zong nih federal democracy maw silole independent maw cu a herhmi vialte kha kan mifim thiam pawl nih cutin tein ready an vun tuah cuahmah lai in kha kha duhsah tin ram hi sersiam rak si te lai ti kha keimah nih cun ka hmuh ning a si. I kan hnu kum i lungler ṭaihpuai bantuk in khan rungtlangpi kha vun waing colh i vun kah colh i a mitpiat shin me ti kha a si ah khan cun kan Hakhapi zong kha a fak deuh lai i khakha kha a hnu pi ah tuah rak si te lai duhsah duhsah tein a rek in rek thluahmah in cu chungah khan kanmah zong kha dai te um loin kan herhbaumi vialte kha kan rak tuah lai i Pito len a herhmi a suya pakhat nih a herhmi vialte kha a van dir dih te lai ti tu kha vun chimh ka duhmi si. Cu he pehtlai in cun atu kha nai ah US i embassy pa he biaruahnak kan vun ngei kho i cu zong ah kan chimhmi cu hriam taktak si loin atu bantuk herhzat herhmi tete pawl mipi nih herhmi tete pawl pitu nih herhmi bak pawl caah hin bawmh ding in American auhhlut ahcun sungphet an tuah cang ti zong kha kan vun theihmi si kha hna kha thawngṭha taktak si. I ramdang khan i khan a vun tuah si ahcun aa te chiami cu mah le sipuayi le ṭhatnak kha an rak i zuam lai i khoika ram paoh nih ayung susai mu atu tiang ummi kha action in a vun lang colh cang lai. Atu 2023 cu cucu si cang i a biapi taktak mi si a timi zong kha kha chungah khan a vun i tel dih ti te zong kha tlawmpal te vun hrilhfiah ka duhmi si. Kha khan a tling ko rua ka ti. A pakhatnak question kha i a pahnihnak question kha zeidah si ti cu timit kah dohnak ah CNA ralbawi pawl nih CDF ralbawi pawl cu nawl an ngai lo e ti kha si. Kha khan kha bantuk bia tete kha cu let awk kha a har ngai. A ruang cu nawl ngei le ngai lo timi kong ah khan a va si caah nawl ngai le ngai lo timi cu mah le ṭatkhuai chung i ummi lawng bak nih khan theih kha a si hnga. Theih kha a si hnga. Nain a biapi cem ah pakhat te a question chungah khan vun char piak in let ka duhmi cu CDF kan ralbawi vialte hi duh paoh in chuak le duh paoh in a ngah lo timi te kha vun chimh ka duhmi si. Kannih cu a chuak ding kan si ko timi kha mu. Duh paoh in chuak a ngah lo, duh paoh in lut le duh paoh in ralbawi zong hi ṭuan hi a ngah lomi a si. Kanmah CDF Hakha hi kha vialte kha zei he dah a vun i pehtlaih ti cu ti si ahcun constitution le policy he a vun i pehtlaihmi si. Constitution le policy dothlennak kan vun thawk kar i thlali thlanga chung hrawng tu cu kan rak ngeih khawh lo caah kan nau le ṭatta pawl zong an duh puin an chuak, an duh puin an lut. E capo biatak in kan chim tawnmi cu crusade kai in nan rak kai ti hna khi kan ti tawnmi hna si. Atu cu khakha si ti lo. Policy bak in hrenh in hi pawl hi ka zulh khawh lai ti lawng ah rak lut ti kha a si cang. Kha hnu ah atu vialte a rak chukmi si. A luan ciami kum khat CDF Hakha thla sarih thla riat hrawng kan kal ah khan khakha tuah cangmi si. Minthutnak te le personal form te he special in fact tein tuah i dirhmi ralkap luhmi rianṭuanmi a si timi tu tein khan policy lei le lei in let ka vun in duhmi kha siseh law ka khet deuh lo si le rak ka ngaithiam law ka lawm tuk. Siseh, na bialehnak ṭha tuk kan i lawm tuk. Voi le hi cu bia chimmi hi voi hnih voi thum hrawng ka ngaih i meeting zong kan ṭhu ṭi tawn i nungak cu sining lan ti he ka uar cang bia chim dan nih ka uar kho. Siseh ka lawm tuk hringhran ma vial siseh ka lawm. Siseh Pu Thawng nangmah seh caang pek ṭhan. Siseh nan biahalmi ṭha tuk. Cun nan bialehmi zong a ṭha tuk. Cun Wele zong na bialehmi tete kha amah le a sullam teten deipe tete um min khi sullam ngei tete kha na vun kan leh khawh i na cungah tampi kan i lawm te kha vun chim tak ka duh. I ka hin kan comment pa i vun tialmi kong kha khi kong kha buai tuk ding a si hrimhrim lo ti kha nan i fian awkah biapi taktak mi si. A ruang cu ral kan tuk tikah America ram hmanh hi kan fian dingah America ralkap hi ṭha te bak in an training mi hna an si. Ralbawi hna ṭuan mi hna cu bulawng ṭha tein university in kai zong ah dih mi hna minung an si. Cun ralkap academic zong ṭha te dihmi tampi an si. Sinain a liamcia hmanh an theih dingmi cu David Snowden ti an ti i Russia ram i a zammi pa kha nan hngalh lai. Intelligence sang ngai si mah kha Taluk ram ah. America ram i khi tluk i an training mi hna ralkap hmenh kha Taluk khi in, Russia ram hna an zam ko cu mu zeitluk in dah rampi an phohpian tak rampi zeitluk in an kal tak ti kha nan fian ahcun nihin ni kan mino hna kong CNF A CNA pawl nih an nih nih cun an ti hna e CDF nih makhan an ti hna i ti kong kha rak buai hrimhrim hlah u. A ruang cu hriamtlai mi vialte hna tlangcung hriamtlai nih kum zeizat dah ral an tuk. Cun nihin ni ah kan mino hna nih kum zat dah ral an tuk. Hi hna pahnih an pawng tikah zeitluk na ral an tei ti kha nan theihmi si. Cucaah cun zei si hmanh ah kha kong kha buai awk si hrimhrim lai lo. Zeiti tun dah kan i pehtlaih khawh lai, zeitin dah kan i bawmh khawh hna lai ti kha rak i tim u law. Ngaihchiah chawva ti zong kha rak thawh ko u ti zong kha vun nawl chap ka duhmi si. Siseh-law ka hin a donghnak lei zong ah phun in kei vun hal ta ka duh ve mi pastor pa kha na member kong na vun kan chimh i a pumpak ten ka lawm tuk. Cun a hlei in ka hin ngun tin par na ti rua te ka ruah i a vun hlu tu nu kha mah zong kha ka lawm taktak si. I a tlangpi tu cu nangmah i na khualtlawnnak le na cawlcanghnak hna hi na member zong nih an i zulh rua te ka ruah fawn. I hi kong he pehtlai in kan ram dohthlen cuahmah lio ah hin Laimi kan pastor pawl zong hi vung tlung ve hna seh law na hmuhtonmi pawl zong hi vung hmu ton ve hna seh law hi tikah hin an member pawl zong hi vun i chim pah hna seh law hi nih hin tam deuh kan miphun atu lio dohthlennak ah hin rian a tuan deuh hnga maw tiah na ruat maw? Cun vei ah a pahnihnak i vun hal ka duhmi cu khi vei kha si. Mi tam deuh pawl zei kan ti lai Laimi in atu lio zongah kan mirum pawl hei ti bantuk an si zongah cun tu lio a cawlcang kho deuhmi ramleng ummi hna zong hi pastor sit lawng si lo vung tlung ve hna seh law hi kan cawlcanghnak chung hi va, va study ve ko hna seh he tiah zeidah kan ton zeidah kan miphun nih zeidah har ti bantuk hna hi va leh la ve hna selaw hi nih hin atu lio kan dohthlennak hi zeital a bawm kho deuh hnga maw ti te kha tu lio i nangmah na dirhmun mi na member mi, mi hna kong na ka chimh mi le cun tu i Laimi kan zapi huap hin vai ah vun kan ruah kho ve tuah law vun tlun i vun zoh cio nih zeidah ṭhatnak chuahpi lai timi te na hmuh ning te vun kan hrawm ve law ka duh hnga. Oh, eh tampi ka lawm. Ah atu in na von ka hal mi kha pakhatnak kha ka von kheng deuh lo pahnihnak kha kan von leh hmasat lai. Ah atu bantuk kan ram kan miphun nih a ton cuahmahmi harsatnak hi hnatheihnak le mithmuh cu aa dang hrimhrim lai ti cu ka zumh. I cucaah cun tam deuh hi an tlun khawh i an va hmuh khawh hna si ahcun an thinlung hi a cawlcang deuh hrimhrim lai ti kha keimah pumpak in ka zumhmi cu a si. I cucaah cun Khrihfabu nih hin a si khawh ahcun kan pastor te zong hi vei a tluk i kan miphun harsat tonmi hi kan i hrawm ve awk a si ti bantuk phun in air ticket cawk piak i TA zong fun i va thla khin cun kan miphun ca ṭhatnak a chuahpi hrimhrim lai ti cu ka zumhmi si. I zapi zong hi va si khawh ahcun va tlung hna seh ti ka duh i naite ah khan a kanmah umnak khua i nu pakhat te nurse a kai i nurse a dih in atu hi baya Victoria camp ah tlun aa tim. Mah cucu zeidang ka si lo in mihar misa tete hliamhma a tuarmi hna i thlakhat chung zeihmanh pek awk ka ngeih lo caah ka va cawk ve hrimhrim hna lai i ka mit hrimhrim in ka miphun harnak hi ka va va, va hmuh ton ve ka duh a ti i mah cucu ngakmu deuh deuh lo te khin keimah nih cun ka hmuh i mah te cu mah bantuk lungput kha a ngei i cucaah cun nu le pa zong nih kan fale tete hi kan forhfial hna ahcun kan i hlei ko lai ti khi ka ruah ngaimi si. Keimah fapa pahnih ka ngei i upa pa hi kha ka fa hitin kan miphun nih harnak a ton caah hi thil ahcun naa tel ve awk hrim si. Rian na ṭuan chung paoh hi Chinland Club nih an kan hruaimi zong hi ṭha tein na thawh awk a si ti kha ka chim tikah rian a ṭuan chung paoh kha aa tel ve. I cucaah cun nu le pa zong nih fale cawnpiaknak kha vai miphun dawtnak le harsami bawmhchanhnak kong kha kan cawnpiak hna bak kha a hau ti kha chim ka duhmi a si i kan Khrihfabu hi cu Pathian dawtnak in ah vai ka upat taktak hna. Naite zong ah khan hi tluk harsatnak COVID nih a kan den cuahmah, interest kaimi nih a kan den cuahmah i a cheukhat cu inn man hmanh lungrethei te i a pe lio cuahmah mi hna an um lio caan te ah hin kan Khrihfabu chungkhar pakhat nih vai inn pahnih an cawk i cu inn pahnih man an pek cuahmah bu ahcun Christmas an kan donpiak. Cun kan nubu upa pahlei hnih bak nih ahohmanh hnorsuan lo tein thlaruk chung tangka an i khon i Victoria camp kha Kawlram tangka ting 80 le ting nga dih in Christmas an tuahpiak hna i mah bantuk tete kha lungput a ngeimi an si i cun keimah hi pastor bawmtu ka ngei lo nain kan miphun nih a kan herh tuk lio a si caah tiin kan kan Khrihfabu zawn ruat lo tein atu hi CCCA GS rian hi an ka ṭuanter i cu bantuk lungput a ngeimi Khrihfabu kha an si tikah atu kong ah cucu a herh ti kan thawh cuahmah ko i mah cucu kan Khrihfabu hi cu heti ka hi ruah tikah hin a ka upat hrim ko hna. An ruahnak a rak kau tuk, miphun dawtnak an ngei tuk ti kha chim ka duh i zei si hmanh ah kan thazaang ah siseh law Pathian nih phun dang lei in nanmah zong nih ka ruat hlah ulaw Pathian zong nih kan ngaithiam hram selaw hiti kan chim tikah hin kan miphun thazaang a si hnga maw ti ka ruah ruang tu khan ka hon chimmi te a si i keimah pumpak zong hin atu ah hin kan ram harsatnak le atu thawhcawi vialte ah keimah pumpak in thong 14 leng ka thawh cang. Khrihfabu nih hin khual ka tlawn ah hin mihar misa te kutput te na va ngeih nak hnga tiah an ti i thong thum an ka funh. Pumpak in thong khat leng an ka funh, kan nu nih thong khat a ka funh. Ka dang hmun dang ah cawnpiaknak tete ka va ngeih i thawngṭha ka chimmi tete ka hmuhmi kha thong hnih fai a si. Mah he cun thong sarih fai kha Mizoram le Laitlang ka tlun ah khan kaa phorh i keimah ca a si lo ka ti i mah bantuk midang laksawng Khrihfabu laksawng he ka pekmi ahcun thong 20 leng kaa tel cang atu ah hin. Cucaah cun keimah bantukin san a tlai lomi hmanh nih thong 20 thong 15 ka pek khawh ve si ahcun rian a ṭuanmi hna asiloah pastor pakhat cio zong nih hin thong hra cio thawh hna sehlaw rian a ṭuanmi hna nih thong hra cio thawh hna sehlaw kan ram harsatnak hi tam tuk hmai ah kan kal lai ti hi ka zumh bakmi si. Mah cucu kan pek khawh dingmi dirhmun zong a si fawn ti ka zumh. Cucaah cun ramleng a ummi zong hi fakpin kan i zuam a hau rih ko ti kha chim ka duh i kan ba tuk kan ti lengmang mi zong hi a thawh lo nih hin kan ba tuk ti hna an chim cu. Vai IDP CDM te hna thawhcawinak zong ah hin Khrihfabu i thawh lonak kong a chimmi hna hi a thawh lo bakmi khin si cu. I cucaah cun vai kan thawh hrim bak a hau ko ti kha kei cu chim ka duh i zei si hmanh ah lungdong lo tein ramchung ramleng thla kan cam ṭi lai, rian kan ṭuan ṭi lai i a thawhmi nih kan thawh cuahmah ko lai i nikhat caan khat ahcun teinak kan co te ko lai ti kha chim ka duhmi cu si. Tampi ka lawm. Siseh, ṭha tuk. Kan kut vun beng ta ko tuah usih. Kan i lawm taktak. Vai ah na kan chimhmi hi ka lawng si loin nangmah tak hrim nih let tuah in kut tongh in na va tuahmi kan hmuh tik le ngaihchia chawva na pekmi kan hmuh tik a siapa kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh i ka vun halmi zong tling ngai te. Kan pastor te ka hin ramdang i ummi vialte Khrihfabu hna zong nan pastor te thlah awk an ṭhat i Khrihfabu nih timhtuah piakmi um hoi na si ahcun vung tlawng hna sehlaw tampi thlen nawnnak um ko lai ti kha kan chimhmi si. A cungah tampi kan i lawm ti zong kha vun nolh ṭhan ka duh i kan kan comment te zong i ka i biak nawl timi kha tuan deuh kan chimmi kha nangmah pumpak kha kan chim duhmi si loin tutan ni biahalnak tete kha um lengmang ṭheumi si tu na halmi kha vui dang ka dang zong a um lengmang mi si caah khan a tlangpi in kan vun chim duhmi te si. Nangmah pumpak pakhat i vun tinak si lo, na halmi kha zapi ca na rak halmi si. Cucu te zong cu vun kan vun in nawl ṭhan le vun leh ṭhan ka duhmi si. Siseh law tu ahcun ka hin kan treasurer sinah khan caan kan vun pek ta lai. Update ding zeimaw um si ahcun caan vun laknak caan si lai. Tapi nangmah caan kan i pek. Seu thawng caan na ka pek e ka lawm. Kem nih cun zei kan tila tu tu Olivia Sui tu nih hin thawng mah tu nih vun kan then selaw ti khan te Olivia Sui tu kha caan ka Bia hal na duh mi hna um ve lai maw tapi? U Bawi, tuzan cu mathin si ko seh. Bia ngaih tu kha ka vun i tim deuh ve keimah zong he bia hal ngai ngai ding kan ka tim law tuk tek te khan tlawmpal te ka buai pah ca khan ka lawm caan na ka pek ca. Okay, siseh. Okay, se utapi caan na vun ka hluai ve i ka lawm. E tuzan caan i kan ngeihmi kan biaruahmi pawl hi a ṭha taktak mi si ka zon hin kan siapa nih chim si ahcun uai le chim si nan cung kan i lawm tuk. Le tu zan ah khan update ding pakhat te kan nei tu kan live chungah khan chawva kong kha tampi um, tampi kha chawva kong kha pek zeitluk dah a biapit timi kong kha tampi kan rak chim cang. Ika zawn nih Rungtlang au thawng i a ṭhumi chung zong ah hin tangka tuzan hin tampi nan rak pek. Atu zong pakhat te update ka duhmi cu tuzan i kan ka co-host a ṭuanmi U Thawng Van Bawi Thawng nih khan 150 rak pek. A cung kan i lawm tuk i kan lunglawmhnak langhternak ah zapei bang ṭi hna sih. Thawng kan i lawm tuk. Le tuzan live i a rak pemi nan zapi te live chung a rak pemi nan zapi te minung pakua nan rak si tuzan ah hin le kan ṭhut chung ah hin pek a nga rih ko rak thawh rih ko nan kut rak samh rih ko tu zong kha kan in forhfial duh rih hna. I mah khan atu oh si ka zawn hin siapa kha bia te bia bia hal ding te kha kan vun in nge ka ti ka zawn hin nangmah kan vun in pek la lo ko lai i pakhat te hal hal ti theng salo in khin nangmah kha caan vun in pek ṭhan kha kan vun in timmi si mah nangmah nih na herhmi chim na duhmi a um lengah khan pakhat te tuzan hrimhrim hin rak kan rak kan chim ko ti ka duhmi cu tu kan live pawl hi kanmah ram ramleng mi lawng nih zoh si loin ka zawn i kanmah ground i a ummi hrimhrim zong nih kha a zohmi hi tam tampi an um cun lai lei zong ah hin a zohmi tampi an um caah hin atu kan ralkap zong chung zong hin a zohmi hi kan live a rak kan zohtu hi an um mah mah vialte hi zeitindah thazaang peknak bia te kha tlawmpal hrawng tein khan rak kan chimpiak hna timi te kha kan vun in fial duh i zeitindah thazaang na pek hna lai timi te kha nangmah na duh ning te khan caan rak kan hman piak rih ko te kha kan vun in sawm duh. Eh, tampi ka lawm. Ah, mah cu bia te kan van leh hlan ah khan ah, Pi Ngun Tin Par kong ka chimmi kha tlawmpal te kan i luai sual hnga maw tiah von thar chuah ka duhmi cu ah, timit operation kong ah khan ah, amah nih khan vai hawi a kan sawmpi hna i ah, mah cucun kan rak sawm cio hna i amah pumpak a thawhmi kha tlawmte sinain kan von bawmh tikah khan le cun WACRC timi uh, Western Australia Chin Relief Committee nih thong hnih an van telnak khan tlam a tlinnak kong kha von fianter tak ka duh i a pahnihnak ah uh, mah hi Rungtlang Authawng phu ah hin Australia i kuzale uh, nan ngei maw ngei lo dah ti kha chim ka duh i tahṭhimnak ah atu bantuk i pekchanh a duhmi hna kha uh, nanmah le rak kuat kha har tuk i kuzale kha nan ngeih ahcun thil tampi khi a kan ṭhathnem pi men hna lai an ṭhathnem pi men hna lai ti khi ka ruah caah mah te cu von ka let tau lo ka duh hnga. Bawi nangmah vun let ko. Voi ah khan siseh alawm Rungtlang au thawng i kuzale ti ngaingai cun kan nei lo nain tin Hakha CDF sport team timi kha nanmah pherh ah khan ṭuanvo a kan lak piak deuh tawntu kha Rangni Ceu Lian Mang kha si. Amah sinah khan rak pehtlai hna seh ka sin in kan i pehtlai kho ko lai tiah vun in let ning law cu nak fiang deuh i kan i pehtlaih khawhnak ding ahcun live dih tu zong in kan i chawn ṭhan te lai. Uh, zan dang tu zong ah kan rak chim ṭhan te lai tiah mah bia cu vun in let ta ning la tu zan ahcun ka lawm. Mm. Okay. Uh, asiahcun atu bantuk kan miphun an thih cuahmah, an ṭam cuahmah, an zam cuahmah, an tlik cuahmah liomi thil ahcun Laimi va si ve ko ahcun tel lo a ngah lo ti kha vei kan dihlak sinah von chim ka duh. Atu bantuk i aa tel lomi hi cu ram a ṭhat tikah kan herh te hna lai lo ti kha chim ka duh i miphun hruaitu ding i kan i thim tik zongah nihin kan tuanbia hi bia kan chimter cio te hna lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun atu bantuk kan miphun an thih cuahmah, an zam cuahmah, an ṭam cuahmah lio i daite i a ummi hna nainganzi an i cuh tikah atu bantuk i a cawlcangmi hna nainganzi an i cuh tikah nihin kan tuanbia hi bia chimter te usih ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Nihin kan ṭah cuahmah lio kan tuanbia hi hmailei ram a ṭhat tik i kan tuanbia hmai ah a kalpitu siter te usih ti kha chim ka duhmi si. Cun atu bantuk thil ṭha kan duh, luatnak kan duh caah kan tem in awk hrim hrim a si i lungdong lo tein hmai ah kan kal lai i kan lungdongh lonak nih khan teinak a kan ngeihter te lai ti kha pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak ah i ṭhencheu hlah usih ti kha nihin zong ah in sawm kan duh hna. CDF le CNA hi ti bantuk zong i ṭhen hlah usih. Pengtlang zong i ṭhen hlah usih. Khua le ram te zong hi i ṭhen hlah usih. Kan khua kan sersiamnak lam te a um ko. Sihmanhsehlaw kan miphunpi sersiamnak kha a lamdangmi ṭhiamṭhiam a si i cucaah cun hleihluak tuk in thil fa tuk ṭanh hlah usih. Kan miphunpi huap hin khua ruat usih law kan miphunpi luatnak ding ca hin rian ṭuan hna usih ti zong kha von chim ka duh i nan cungah tampi ka lawm. Siseh sia na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka zon hin tuzaan i ka biahal keimah i ka biahal khawhmi cu va vial khat si lo u thawng sin khan caan ka vun pek rih lo. Siseh, kan i lawm tuk siapa na chimmi kum thar zan i na chimmi bia khatluk bia ṭha cu um ti lo te ka ruah i bia zong ah a dih donghnak si i kan ngaitu vialte zong nan fiang lai ti ka ruah. Siapa na cungah tampi kan i lawm. Ka hin tu cu voi le donghnak biachim ding caan kan vun in pe ve ṭhan lai i mah caan si seh law. Siseh, ka lawm tuk. Uh, tuzaan ah phaisa a rak chuahmi tete, kut a sapmi tete, Donghnak sinan Cun online a kan zohmi tete a bik in uh, online comment in mu. Ka aw fiang maw? A vun pe fiang cang fiang than cang. Tunai kha vun tlau ta. Eh siseh siseh ka lawm tuk ka lawm tuk cun uh, ka han nu Olivia Sui cun nu CDF Leng uh, Pastor Cem uh, kan treasurer cun kan host cun uh, Sia Bawi Lian nan dihlak cungah keimah pumpak hrimhrim zong zong in lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chimh ka duh. I comment in a kan halmi te kha tlawmpal te vun nolh piak chih ka vun duhmi cu keimah nih ka vun hriah sualmi te cu uh, nawl ngai le ngai lo timi te kha mu uh, khate kha nan tharak chia hrimhrim hlau kha bantuk kha uh, a leng i a ummi bia te lawng si a chungah cun a tlamtling tuk. A zei ruangah kha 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 detail tein ka vun let lo ti si ahcun timit i kha operation lio i keimah pumpak keimah kuta in ka vun i tel lo caah khan detail tein ka vun let lo nak kha si ti khan vun chim ka duh i ka lung a ṭhat pah lo caah khan keimah ka theihmi tu in khan ka vun in let lai i uh, Hakha in kan kuan ṭum kan kuan an rak kai ah khan le cun a hlan liopi Cawbuk i a voikhatnak i kah lung chak i i kah hrawng zong ah khan CNA he lawngte bak ral a do ṭimi kan si. CDF hi CNA nih training zong a kan pek. Cun CNA he ral zong kan doh ṭi. I khate ah khan vun langhter ka duhmi cu bioha le ni bioha khatiang kha cu chim awk a ṭhat ko cah mu. Bioha le ni bioha tiah kan thlen i bioha timi cu a vun tlang deuhmi pawl khati khati si deuh seh ti kha si. Kha chungah khan kha kahtohnak taktak ah khan ni bioha tete kha um dih rih. Kha chung zongah khan ṭuanvo i peknak te zong nih khan tampi a ngeih lai ti kha nan i fian khawh nakhnga caah mu mipi nih kha bantuk biavaivuan kha kan i fian khawh nakhnga caah khan vun let ka duhmi si. I kan kaw in an rak ṭum lio, sorry, Hakha in kan kaw an ṭum lio ah khan CNA i kan pu bik bak nih khan a kan hruai i CNA mecia zong an um, lieutenant zong an um, bawino zong an um. Khati ah khan a kan hruai dan a ṭha tuk. Nawl a ngai lomi pakhat hmanh an um lo. Kei kha kanmah nemi si caah fing le tlang kha ka vun theih dih ka hrawng hin an ra kho men lai ti kha. Cuti ah kei zong kha a cen an ka hal kan in hruai hna ti zong ah an duh paoh khan a kan hruai lo. Tihin tin an ra kho te ko pu ticun ticun si kho khan an ra kho khan an rat ahcun tihin tuah a ṭha men lai ti hrawnghrang kha ka vun chimmi zong kha an lak bak ko an lak bak khati ning khan a kan kalpi cun a chungah ni bioha timi tete zong kha tlamtling tuk pakhat le pakhat nih nawl i ngaih lo ti tu cu um bak lo cun ah cun nak cha in cun kan thazaang nih a vun chei deuh lo caah hriam thazaang nih mu ka pit le vei deuh ti bantuk ah ṭhatsohnak tete le vei tu ah khan cun kan duh ning in thil a kal kho lomi tete kha cu um pah kha cu nawl ngaih lonak nih a chuahpimi si loin khan kan thazaang nih a chuahpimi si ti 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 tu kha sau nawn tein vun let ṭhan kha ka duhmi si. A pakhatnak cun tuzan kan biaruahnak a donghnak kha a si lai caah khan pakhat te ka siaherh tukmi vun chim ta ka duhmi cu atu dothlennak hi a dih hlan tiang aho paoh nih kan i tel khawh nakhnga kha a biapi tukmi si. I lamtan tiang hrawng lawng kan kal i kha khan kan chuah tak sual ahcun kan upa pakhat nih kan sayapa pakhat nih a kan chim tawnmi cu zeidah si ti cun ha bantuk mibu tampin rianṭuanmi cu cakei tlaih he aa lo ee ti. Cakei tlaih kha nging tein kan tlaih khawh nakhnga a lu in tlaitu, a hngawng tlaitu, a hnakawr in tlaitu, a ke tlaitu, a mei tlaitu in um dih si. Khakha kha a ki pakhat te tlaitu nih hihi cu a biapi lem lo ti a thlah sual si ahcun a tangmi kha a kheuh dih hna i a seh hna i ti kha a kan chimh tawnmi si. Cu bantukin tuzaan ah a biapi tuk tiah ka ruahmi cu kan zapi tein a dongh tiang kan kal kho kha a biapi tuk. Laitlang Chinram le ramdang i ummi vialte chimmi zong ṭhen awk a ṭha lomi a si. Cuti ah kei nih tahchunhnak ka lak tawnmi cu innsak si innsak. Kanmah khuatelei i innsak dan kha ka vun chimh lei cucu zeitindah kan sak ti si ahcun inn ngeitu nih khan inn ka sak lai ti si ahcun a khuapi zapi nih khan bawmh dih si. Inn hmun cawh maw, thingput maw tibantuk. Asinain pakhat te aa dannak cu inn ngeitu le khuami a si ve ko nain bawmtu an i dannak kha a mak tuk. Cucu zeidah si ti cu inn ngeitu nih cun inn a sak dih hlan tiang kha a lungre thei, a lungre thei peng. Zeidah herh, meh a herh maw, thirkhenh a herh maw, thing a herh maw ti kha a tuk peng. Nain khuami an si ve ko nain a bawmtu sawsawh hna kha cu ni thum maw ni li maw ah kan bawmh cang a za cang ni li kan bawmh cu za cang ti si. Khati ah khan vun chimh ka duhmi cu atu i ramdang vialte nih hin atu tiang ka biachim na ah hin na kan bawmh ti kha ka chim bal ka chim duh lo na kan bawmh mi a si hrimhrim lo nan inn bak khe nan sak ve mi a si ti kha vun chimh ka duh mi si nan inn nan nan inn nan sak mi si Laitlang nan sersiam mi si sersiam dih hlan tiang nan lungre rak thei hram ko u nan lungthin bak ah keimah kin ka sak mi in ka bawmh ti si loin keimah kin bak kha keimah nih ka sak ti kha vun i ruah cio hna u si ti kha ka donghnak ah ka chim duhmi siseh law nan zapi te cungah kan i lawm tuk hi dothlennak hi kan tei hrimhrim lai kan tei hrimhrim lai i kan tei tiang lawng hmanh te hmanh kha i tip si ti loin atu ah hin cun kan tei hnu in kan lungput tiang kha kan tei hnu in buainak hna chuah sual lai timi lungput tiang kha i ruah cia cang hna usih tiin ka bia ka donghter i nan zapi cungah ka lawm tuk. Siseh, ka hin kan ralkap hawi le kan ralbawi na cungah tampi kan i lawm. Tua caan na vun kan pek i na biachim ngaih nuam tuk i hmailei zongah ka hin nan kan telpi lengmang lai. Kan ṭhut caan zongah hiti te bia nan kan ruah tikah ramdang ummi cio hna zong an pha tho lai ti ka ruah i na cungah tampi kan i lawm. Ka hin atu cu CDF leng sin khan hla fung khat te kan vun ngai ta rih lai. Si. Donghnak sang i a hnu pah cang na mi zong ko ngai lai ramlang ramdang pawl kha an te khan hmailei hoi dan nan ka sum ve ta lo sual ah tiah te khi harnak zong cu chimnak cu nan ka pe ve lo nan ka pe cang ka i pe ta ve le e. Dai zong kan dai ko chim ko. Lo. Poi lo poi lo. Panga cu tling le lo. Vai si ka lung te kha um ngai ka si har ngai mi cu tu lio online khan a hlan lio khan cun buainak zong kha tampi atu kha cu a um tuk te lo kan lung fim ngai cang rua te ruahnak tampi ka ngai. Uwe le nih khan a rak chimmi hmasa bik te chimmi kha ralkap zong ah minung tampi lakah pakhat te cu sualmi zong um phung si rak kan theithiam u a timi te kha ka lungthin a um tuk ve mi si. Minung cu innchungkhar khar hmanh a khan te fa chuak sual um phung sen dihlak nan fel te khom tawn lo i mah vialte minung umnak cun a chuak sualmi pakhat nih zong kha um phung seh i puanrang mi khan puanrang mi khan zei ka ti lai anak mi pakhat te aa nih aa thei tuk mah bantuk khan si. Kai ka dang an umnak kha cu ka va pur dah kho ve lo. Keimah ka umnak battalion Hakha battalion 4 cun zu din zong um lo e, zu din zong um lo i an fel ko mu. A caan caan te ahcun thlakhat ahhin vi khat tlinnak nawl um in zan hnih tlinnak nawl um. Ma khan an tlun caan te cun mino an si ve bantuk in khan an ngai tuk ve cun khi an rak duh tuk theng lo zong khin sau pawt pah zong khin te minung timi cu mino an si tik khan an tlun caan te zong khan an va ding ei tawn. Ma tuk tete kha an rak rat ahcun an fim ṭhan i a fim deuh lo in a rami te pawl zong kha dantatnak um, fung te an tuk hna bantuk bantuk um tik ah khan vai dantatnak zong um i kan kal ning kha a hmaan tuk ko i ma to Hakha i pakhat hnih te an hmuhmi hna zong kha an va chim tawn ko lai ba kha a kan petu a kan chantu ramleng lei pawl mu thazaang phaisan a chuahtu pawl nih khan a caan caan khan cu Facebook khan nan paw kan in cawm hna hei ti tan ha cu ta kan in kuat mi hna cu nanmah zu dinnak ca ma kan kuat hna ti bantuk hna kha kan hmuh tawn. Ka leh ve hna kha ma ka ti khin ka thin hung tuk tawn nan khin ka leh ve hna kha ka leh hna cu anmah pei ka lo le cu ka ti ṭhan i ka let tawn hna lo. Maka ka bia fak deuh sol ko la nan ka ngaithiam lo. Vai man bantuk te nan paw ka din cawm hna hei ti bantuk zong ah khan maka zawn hi ram rian kan ṭuan in nan ṭuan ve mi si ti khan kan nih zong hi bantuk ra khua le ram ca ṭuan hlah usila pawcawm zong kan hau hnga lo. Mah hlan zong kha a thei bal la hngal bal zong kan sa lo. Kan khua le kan ram kan ser hnu in u le nau kan rak si dih cang hna i rian kan ṭuan ṭi tu kha si i vai mah tu kha teinak lo in khan te cun tu kha kan lung rak zor ngai ve cu social media kan rak zoh khan zu an ri hi te bantuk pakhat hnih te nan theih mi zong kha vai nan tha zor hrim hlah u. Cun kan in pek mi hna an zu nan ding timi cu pawl zong kha nan tha rak zor hrim hlah na kan pek mi cun zu an ding hrim lo. A ruang cu atu khi kan um dan khi nitin rian an tuan ai kan tuan mi cu va chim awk zong tha lo. Ka do chin hna an ca phunphun te khual an tlawm cu mission na kha a tam tuk rian an tuan e kan umnak ca ding ah thing hnan aa thei ti bantuk a phunphun rian an tuan lam kha um lo ruangah hlan lio lam in kal awk ṭhat lo ca lam le lam an ser di tin ni lin tak lam hnan co tu bantuk mah tluk rian an tuan a khen a chui bu khat te zong dang an tong lo. A chui bu khat te zong muthai tlang khat te zong ai khian tong tun lo. Makha Hakha cun kuli lak mi hmenh khi rian tuan mi hmenh khi rian an tuan cun tu cun phun phun khin an dang tawn hna cu te. Atu cu mah bantuk zong kha um lo. Mah ti kha vai rak kan theithiam ko u te kha vun nawl ta kan duh hna. Vai nan tha rak chia hlah u na kan peknak cungah timi kha vun chim ta ka duh e. Ka lawm. Mah vial cu vun si selaw ka bia si herh kha ka bia fah deuh sual cun rak ka ngaithiam te u law nan theihthiamnak ding kha a kan zohtu zapi siseh vun thei ve u timi te kha a tawinak te vun chim ta ka duh mi si. Chikat te vun ka hngak ta u law. Okay. Atu cu a donghnak kha si cang i thar zan a hak mi ca zong ah mikut thawhnak ah tiah ton um ti lai lo timi ka rak sa le i laksawng si le. Hello, ko nan thei ba? Kan theih, kan theih. Oh, eh. Khuapau mei thangzang tlang. kip an cu. Ting a hring lungdum in len ṭi caan kha fiak fai van i zun ṭhing an hla. Ne buar kai ai cang maw fing tlang hrawn ṭha. Tluang ruah siam siam sur hna fing le tlang Va aw phun tling an aw zing cil in za thar rual nih zun ṭhing an hla. Ne bur khirh lai lo maw hlan lio caan kha. Liam cia caan ṭha vialte Mithlam ah an cuang, kei ca lunglen tertu an si. Dawtnak an bia vialte lungkil ah an cam. Tu cu zan mang bangin an si. Kan chan ṭha nih ni bang an liam. Ton um ti lai lo mi nun hem te kha. Tu ahcun maw nun them lennak a dang Kar rim ai dang ai cang nang le kei hi rung lai maw zun ṭhing hnga ni duhtlon thlai mai le lenṭi lio caan kha. Liam cia caan ṭha vialte mitthlam an cuang kei ca lunglen tertu an si. Dawtnak an bia vialte lungkil an cam tu cu zan mang bangin an si kan caan ṭha nih ni bang a liam ton um ti lai lo mi nun he te kha ton um ti lai lo mi nun he te kha ka lawm tuk. Mak kho tuk CDF leng na hlasak mi tha tuk. Vun in sak thluahmah bak khi kan duh ve ka lungthli cun ka rak sa len ve tu kha. Vuai le zong celh ve ti lo sa ve ko rua. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Hmailei zong ah caan nan vun kan zoh piak lai. Tuzan nan kan telpi. Na cung an i lawm. Cun tuzan hi vai ah hmailei ah vai a kan zohtu vialte nan si zong ah rak kan zoh laimi nan si zong ah ka hin Laimi kum hram thawk si bantukin ka hin kan pa pastor Cem bantuk kan Laimi ah rinhchanmi ani ni ti hi kan sawm thluahmah hna lai. Friday zan zong hi Pu Zo Tum Hung ah kan telpi lai. Ka hin MDAA timi atu Wai le nih vun chimmi UN nih bawmhnak a pekmi kong zong fiang tein a kan chimh lai i ka hin rak kan zoh ṭhan u. Cun a ra laimi zarhpini zan a si zong ah ka hin atu ah kanmah CDF i kan president zong kan sawm cuahmah lio si. Cu zong cu zeitik dah caan a kan pek khawh lai. Tu thla chung February thla chung tiang hi ka hin Laimi kan pa le anih nih timi lawng te kan sawm hna lai i ruahchannak thar kum thar in karhlang ṭhan ding kan si tikah cu vialte cu hun ngai cio u ti zong kha hika hmun ah vun in sawm ṭhan hna kan duh. Tuzan ah caan a kan pemi vialte nan cungah kan i lawm, a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Cun ka hin tuzan a ngaihchiah chawva kan petu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi nan ngaihchiah chawva nih hin kan ralkap a cawm hna ti kha zeitik hmanh ah rak philh hlah u law hi kan ngaihchiah chawva te hi kan ral teinak cu si ko. Hi ngaihchiah chawva lo hin finance lo hin zeiti hmanh in kan mino hna hi nan theih hna mi in si kan ram ah zei thinglung le hmanh chuak mi si lo. Cucaah cun nan ngaihchiah chawva hi kan ral teinak ding caah kan hriam ṭha bik si ti zong kha zeitik hmanh ah rak philh hlah u ti zong kha kan vun nolh ṭhan kan duh mi si. Tuzan caan cu cu vial kan caan si seh law ka hin kan pastor vei nih cem pastor cem nih thla kan campiak lai i cuticun tuzan kan live cu kan donghter hna lai. Thla kan cam lai. Miphun lianlian le miphun fimfim tampi lakah kannih miphun zong philh lo tein kan zawn a kan ruat i hnakkar a kan tenhtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tuzan ah Rungtlang Authawng phu nih atu bantukin caan program an rak timhtuahmi chungah lam na kan hruai i pakhat le pakhat thazaang a peknak, bia i ruahṭinak le thlacamṭinak caan ṭha kan hmuh caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Amen. Maw lian ngan bik Bawipa kan Pathian a liam cangmi kum le caan chungah ralhrang ruangah miphun a dawtu hna le ram a dawtu hna kan miphun tampi nunnak a liam thisen a luang. Chungkhar vialte nangmah nih thlarau in van hem ko sawh hna. Atu bantuk kan miphun le kan ram ca thisen a luangmi le nunnak a luangmi hi kan ram teinak kan hmuhnak hnga le kan miphun teinak kan hmuhnak hnga kan miphun khup le thal a lettu thisen ah nunnak ah nangmah nih canter law thisen a liam a luangmi le nunnak a liammi hi a sasawh in liamter sawh hlah. An thisen hi kan miphun teinak kan hmuh zalonnak kan hmuh uknak ṭha a kan phakpitu a si khawh nakhnga ding caah an thisen le an nunnak zong nangmah nih thluachuahnak pe ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Harnak tampi a tongmi hna, kut ke tlamtling ti lomi hna, khua a hmu ti lomi hna, a ṭam a halmi hna minung tam tuk an um lio a si. Cu hna sin zong ah cun maw Pathian Bawipa nangmah nih umpi hna law an temtuarnak hi kan miphun ṭhatnak a chuahnak ah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hna lungṭhawnnak kan pek piak hna ni khat caan khat ah atu i a zammi vialte hna harnak a tongmi vialte hna lunglawm tein khua le ram kan panh i mah inn le lo te ah khua kan sak caan khi a rau lomi caan chungah hun kan phakter ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Atu bantuk kan miphun mino hna ram a dawmi hna miphun a dawmi hna nunnak pek in ramrian an ṭuan cuahmah lio ah hin maw Pathian nangmah nih damnak ṭhawnnak lungthin ṭhawnnak kan pek piak hna law teinak kan hmuh khawh tiang ral a dotu le thazaang a chuahtu le nunnak a petu an si khawh nakhnga pumsa ngandamnak kan pek piak hna lungṭhawnnak kan pek piak hna law thluachuahnak he lam kan hruai piak ko sawh hna tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Bawipa a lamkip in atu bantuk kan miphun a dirkamhtu hna le harsa harnak a tongmi vialte hna bawmchantu ah kan i tel khawhnak hnga ding le kutsamtu ah kan i tel khawhnak hnga ding caah ramchung ramleng i kan miphun vialte hna hi pakhat hmanh tang lo tein hi dothlennak rian ah kan i tel i teinak kan hmuh tik zongah aa hrawmmi kan si khawhnak hnga ding caah maw Pathian ramchung ramleng kan miphun vialte hi thlarau in von kan ko von kan au cio law atu a ra laimi kum thar chungah hin Kan lungthin in siseh, kan nunnak in siseh, kan chawva in siseh, kan thlacamnak in siseh, kan miphun i kan dihlak tein hi dothlennak le raldohnak le teinak ah kan i tel khawhnak hnga ding caah lam kan hruai hram law kan lungthin chungah hin bia kan ruan kan ko kan au ko tiah na sinah thla kan cam. Tuchun ah bia kan i ruahmi vialte hi a ṭhalomi a si sual ahcun nangmah nih thihter law a ṭhami a si ahcun thlaici bantukin von keuhter law von ṭhanter law theitlai ṭha kan miphun caah chuah tiang thluachuahnak kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Atu bantuk i biaruahnak ah re theimi vialte hna thazaang a chuahmi vialte hna dothlennak ah telmi vialte hna teinak kan hmuh tiang lungṭhawnnak kan pek piak hna law thluachuahnak kan pek piak cio ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nihin kan program cu vial cun kan donghter lai. Kan caan a tang rihmi zong nangmah kut cungah kan in chan i kan miphun ca kut le ke bantukin kan hmang law nangmah an lawmhtertu nun kan ngeih khawhnak kha kan zaangfah hram law cite na kan tahchunhmi nunnak chungah kan miphun ca thlumal nun santlaih nun a ngei ciami kan si khawhnak kan zaangfah kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kha ka lawm tuk e bang tha di u. Lawm tuk ang tha di u.